Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kembali kepada kami dari grup seni Sunda Topeng Sinar Muda yang masih dipimpin oleh Bapak Dedi Pelor yang beralamat Jalan Raya Mau, Desa Gintung, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Provinsi Banten. Kami ucapkan beribu-ribu terima kasih kepada panitia Ruatan Bumi yang mana sudi kiranya telah mengundang kami untuk menghibur warga Beduyut dan sekitarnya. Pada malam hari ini, kami bersepakat kepada sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atau lelakon, cerita drama rumah tangga dengan sebuah cerita serakahnya harta anak yatim atau dua saudara merebut ahli waris. Cerita ini seru, sadis, menggemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan dengan sebuah cerita dua saudara merebut ahli waris. Selamat menyaksikan. Thank you. Lancaran bintang. Bajadangan di bajadan. Mama Yusuf di siraman bersama Baristian tanpa panjang kebahagiaan barang macam ayam. Dulu ya, 40 kan. Iya, besok. Malam. Makan. Ya! Kenal kalau orang sini sama saya. Pak, Pak, Error. apa mana suara lu Jawi? Mati. Ya, hidup itu. Udah hidup sekarang. Sekarang mah udah hidup sekarang. Sekarang sekarang. Oh iya benar sekarang. Pintal. Saya tadinya ngomong-ngomong sekarang jadi sekarung. Udah kenal belum Jawi sama gue lu? Siapa? Jawi. Saya. Kenal nama saya? Saya. Iya. Kenapa? Kenal nggak ke saya? Oh saya. Nih, udah kenal nggak ke saya? Iya saya. Ya, wow. Ini bagaimana ini? Ya Jawi. Iya. Udah wow nggak ke saya? Ih, kebalik. Ngomong wah. Jawi. Apa? Udah kenal sama saya? Saya. Jawi. Apa dia? Nih Jawi udah kenal nggak sama saya? Ke saya. Kan ini Jawi nih Jawi. Iya. Jawi. Iya. Udah kenal nggak sama saya? Ke siapa? Nih. Ke saya. Iya. Buset deh, bagaimana ini? Gua perkosa bunting lu. Ini perkosa ini. Oh, ya. Wah, Loncer. Bagaimana ini? Gua perkosa bunting lu. Ini perkosa ini. Oh, ya. Wah, Loncer. Pantatnya. Anda mah loncer nggak laku lah. Amit-amit siapa ngorok. Baik. Wah, ngorok-ngorok baik buat sama aja. Emang ini siapa namanya? Namanya saya. Iya namanya siapa? Nama nenek itu. Iya, dari Jakarta. Oh, dari Jakarta. Iya, kasih ini jempet kurang seprepet. Hah? Jempet kurang seprepet? Iya. Aku ini jempet kurang seprepet. Di sana berangkatnya jam TJ. Jam TJ ke sampai sini jempet. Iya. Main topeng jam 8. Tahu kesel jadi. Memang ini saya pengen tahu namanya siapa, Nenek. Saya Mas Saman saya. Namanya saya pengen kenal. Ya. Ya, nama nenek siapa? Apa panjang apa pendek? Ada yang panjang hayu, yang pendek hayu saya mah. Yang panjang Mas Samulan. Namanya? Ya kan saya pengen kenal. Belum kenal. Namanya? Siapa namanya? Hah? Nih, ini anak nih. Nih yang panjang namanya Mas Samulan. Oh, namanya. Iya. Iya kan saya belum tahu. Nama nenek. Namanya siapa? Jadi, nih Apa? Nama saya Mas Saman. Namanya? Iya. Namanya? Siapa? Si gue perkosa biarin. Ini nenek nih, geblek nih. Nih nenek-nenek kalau mereka sebelum mati belum penting ngusak aja. Waduh, geblek. Wih, kamar kos sama nafsu. Udah lama saya jadi janda. Aduh. Udah 30 tahun dah. Ini bakarat itu, Pak. Ini emang saya besi bakar. Mas Saman ya. Oh, namanya Bang Saman. Abang lagi mah. Hah? Iya abang, nah, gua tuang cendol. Oh, emak. Emak. Oh, jadi ini namanya Mas Saman. Mas Amin. Mas Saman. Oh, Mas Saman. Iya. Oh, ini Mas Saman mau kemana? Hah? Mau kemana? Saya Iya. tadinya mau ke Baduy. Barang datangnya kemana? Ke Baduy. Ini kampung Baduy. Oh, ini. Saya belum kenal ini kampung. Lo kenal? Iya. Masalah. Iya, saya baru ini ke sini. Ini ya. Iya. Ini. Nih Jawi, Apa? saya juga bingung. Ah, Punya anak dua saya nih. Udah anak. Anaknya orang. Bukan, monyet. Lah bongkong, tajong. Ih, kok gua nanya. Iya. Punya anak? Punya. Berapa? Dua. Anaknya? Iya. Orang. Bukan, kebo. Enggak. Wih, jadi nih Mas Tapi Saman. yang cuma anak mah orang, Jawi. Takut campur doang. Anak kucing, tikus, apa? Bukan. Iya. Kan cuma cucu dua. Cucu. Iya. Punya cucu lagi. Iya. Wih, boleh. Man bapaknya mati. Nih, bapak. Bapaknya baik. Iya, pae lah, pae. Baik. Benar, iya, pae, pae. Hah? Enggak ada naon, pokoknya mah enggak ada naon. Oh, ya akan baik geus naon dah. Yo, kieu yo, Ya, coba saya, coba Mas Aman, saya pengen ngarungu Mas Aman, Emangnya pengen ngarungu. Pengen apa? Jawa, ngarungu makan. Jawa, ya jauh jadi kamu nggak ngerungu apa sih? Hayang ngadenge. Oh, yang ngadenge. Oh, Ngadenge naon? Ngadenge cucu. Cucu. Ya, anak saya dulu nih. Ah, siapa anak? Yang pertama nih, Ah, siapa? saya si Neneng. Namanya? Beranak si Neneng jadi dokter. Wih. Jadi dokter? Bukan. Hah? Ditarik ke mobil, gluk gluk gitu aja. Coba bukan dokter, geblak. Yang satu, Yang satu Neneng. Yang satu si Mar. Oh, yang satu Mar. Yang dua? Itu, yang pertama si Neneng. Si Neneng. Yang kedua si Mar. Si Mar. Yang cucu dua nih. Oh, Yang satu si Herman nih, cucu saya nih. Herman lagi. Herman. Oh. Yang satu lagi perempuan siapa ya? Saya lupa. Oh, si, yang satu lagi. Oh, Si, yang si Marsiti. Masih lagi santai. Hah? Lupa, belum udah tua ya. Oh, benar. Kalau duit mah lupa saya. Wah, ih, tapi Pak Awas. Nah, Jawi. Ini cucu dua nih. Wah, Karena dia bapaknya matinya mati. nah, Dia mertuanya saya, mantunya siapa ya? Mantunya siapa mertuanya? Siapa? Pengen apa? Jawa, ngarungu makan. Jawa, ya jauh jadi kamu nggak ngerungu apa sih? Hayang ngadenge. Oh, yang ngadenge. Oh, Ngadenge naon? Ngadenge cucu. Cucu. Ya, anak saya dulu nih. Ah, siapa anak? Yang pertama nih, Ah, siapa? saya si Neneng. Namanya? Beranak si Neneng jadi dokter. Wih. Jadi dokter? Bukan. Hah? Ditarik ke mobil, gluk gluk gitu aja. Coba bukan dokter, geblak. Yang satu, Yang satu Neneng. Yang satu si Mar. Oh, yang satu Mar. Yang dua? Itu yang pertama si Neneng, Si Neneng. Kedua si Mar, Si Mar. Yang cucu dua nih. Oh. Yang satu si Herman nih, cucu saya nih. Herman lagi. Herman. Oh. Yang satu lagi perempuan siapa ya? Saya lupa. Oh, si, yang satu lagi. Oh, Si, yang si Marsiti. Masih lagi santai. Hah? Lupa, belum udah tua ya. Oh, benar. Kalau ke duit mah nggak lupa saya. Kenapa? Wah, tapi Pak, awas. Ini Jawi. Ini cucu dua nih. Nah, Karena dia bapaknya matinya mati. Nah, Dia mertuanya saya, mantunya siapa ya? Eh, mantunya siapa mertuanya? Siapa? Mantunya saya, Mertuanya saya. Eh, mantu saya. Mantunya saya. Cucunya saya. Kenapa bukan saya? Ini kan saya punya mantu nih. Oh, Mantunya saya. Nah, ayo, Mertuanya siapa ya? Mertuanya. Bingung sama ini. Ini ngomong bagaimana? Ini Mas Aman ngomong bagaimana ini? Kami mantunya saya, Mantu saya, mertuanya. Mertuanya si Marin. Oh ya, mertuanya saya, mantu saya tuh. Oh, mantunya. Punya anak dua. Dari kecil sekarang udah besar, si Ujuk, sama si Yanti. Oh, Dia emang mau sekolah, nggak punya duit. Oh, benar. Punya saudara besan saya. Di Bandung kaya besan saya. Sama bapaknya lagi hidupnya dia. Itu Bapaknya besannya di Bandung. di Bandung. Ini adoh amat. Apa? Adoh amat. Apa aduh? Jauh. Ini Jawi aduh. Iya, Jawi aduh aduh. Aduh aduh. Oh. Jauh, jauh. Iya, ngomong dibalik-balik. Jadi bingung aduh. Itu, wih, jauh, jauh amat itu besannya. Iya, Bandung. Waduh. Udah begitu, Nah, nih mantu saya nih. Mantu. Mertua, madam Maya ya. Nah, kalau anak saya udah besar, ada tataruannya. Oh, apa katanya? Apa mantu? Tanah. Oh, ada warisan. Iya, warisannya. Oh. Bang Wawan. Oh, ada Bang Wawan, nuhun, Bang Wawan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Nah, kalau ada mah tambah lagi aja. Tambah lagi. Kan besok ada apa ya? Nah, Punya utang yayasan. Ini tambah lagi buat yayasan. Yayasan 300 dapatnya 20, banyak amat Ini kurang. nambah lagi tuh mah. Iya. Kurang, masih banyak tuh mah. Kurang banyak ya. Namanya itu kumpulan Depok apa? Iya, kumpulan. Lu kurang satu nggak jadi cair bener. Enggak benar. Lu, tunggu aja satu belum datang, kabur udah nggak jadi. Nggak jadi. Sama saya juga banyak. Ada lagi tuh. Tuh, alhamdulillah. Ini bisa-bisa kebayar ini mas yayasan. Ini mah adek saya itu. Adek, Itu dari Pelonco. Kalau bisa mah tambah lagi aja, Dek. Dek, adek saya. Nah, tambah lagi aja gitu. Tambah lagi aja. Cepet lagi mah. Kalau kan ntar bapak saya ditarik tuh dia. Jangan, ya. Minum aja kalau nggak Jadi ya. terima. Iya, benar. Jadi lu mau duit, jadi? Hah? Mau duit? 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 Iya. Enggak lah, kalau saya bawa duit mah enggak. Ini. Enggak, saya bawa duit mah. Iya. Iya, kalau dikasih mah mau. Katanya enggak, kasih mau. Karena kalau dapat lagi ya, jadi ya. Iya, tenang aja. Kan tahu yang kartu juga pengen duit apa. Gua manja anak gua sini. Iya, kantongin aja dulu. Iya. Ntar juga udah berhenti mah lupa ini. Enggak. Udah simpan aja dulu. Aku jadi kiri berhenti, lu gua nyari lu kemana daripada duluan. Iya, kantongin aja Kemarin gua dulu. misain kemarin 15.000, lu kemana? 15.000. Eh, bisa aja. Saya di depan bulak balik aja nggak tanya-tanya. Bisa aja orangnya. Lu kan lu jauhin. Iya, emang gua gelas Aqua. Kata gua mah lu galon. Udah dikantongin aja. Ntar kalau pulang mah udah jangan nanya-nanya. Dia jauhin, gua lupa mau mampus ya. Kemarin 15.000 gua pegangin harus jauhin. Waduh. Lagi anak gua si Neneng, cakep orang. Deh, Ih, kemarin nyanyi di organ. Wow. 3 kali nyanyi. Oh, nyanyi di organ tangkil. Di organ siapa tahu pas nyanyinya 3 kali nyanyi lagunya kayak racun lu. Aduh, mabok gitu, Bang. Tua amat itu. Mabok kali. Pas dia nyanyi, nggak punya organ nyari. Habis mie koran dimakanin. Eh, Panggil lah. Keblak. Neneng. Cakep enggak? Oh, cakep pokoknya mau. Yang benar. Eh, pokoknya. Lu di mana cakepnya? Emaknya juga cakep. Emaknya juga ajur. Oh, Masa anaknya cakep? Cantik. Coba saya pengen tahu. Tempe ini. Coba si Neneng. Neneng, Neng. Mana nyeri, nyeri, nyeri teng. Pak Deno sayang, tega teuing, nyeri nyeri teuing, babona diubaran. Kajeun tutung pulang, paeh kepanasaran. Nempo moal keneh, Audin Baskara anu mana? Aturan kapayun heula, anu sayang. Mana nyeri, nyeri nyeri teuing, Audin Baskara deui. Moal beunang, ku disabaran. Anu sayang, Audin Baskalapa, Audin Baskalapa deno sayang bayar laguna. Tante butuh lalaki curang, boga rasa rasa ieu euy. Tante loba eling-eling. Aduh iya tega teuing. Hanteu butuh lalaki curang, boga rasa rasa ieu euy. Hanteu loba eling-eling. Aduh iya tega teuing. Mana nyeri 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 teuing. Bari asik ditamelarkeun, batin nyeri nyeri sorangan. Aduh iya kono torongkeun. Hanteu butuh lalaki curang, boga rasa rasa ieu. Hanteu loba eling-eling. Aduh iya tega teuing. Mana nyeri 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 teuing. Bari asik ditamelarkeun, batin nyeri nyeri sorangan. Aduh iya kono torongkeun. Hanteu butuh lalaki curang, boga rasa rasa ieu. Audin Baskalapa nu mana teh? Audin Baskalapa deui kapayun payunan. Mana nyeri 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 teuing. Bari asik ditamelarkeun, hanteu beunang ku disabaran. Aduh ya Audin Baskalapa anu mana? Hanteu butuh lalaki curang, boga rasa rasa ieu euy. Hanteu loba eling-eling. Aduh ya tega teuing. Nyeri nyeri teuing, moal beunang diubaran. Kajeun tutung pulang, paeh kepanasaran. Mumpung urang keneh, mumpung urang sami bisa. Pek gara-garakeun salah tilu sakalian. Hanteu butuh lalaki curang, boga rasa rasa ieu euy. Hanteu loba eling-eling. Aduh yang tega teuing. Mana nyeri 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 teuing. Bari asik ditamelarkeun, hanteu beunang ku disabaran. Aduh yang tega teuing. La ilaha Muhammad. Ya Muhammad. Itu saudara mah. Peduli kan dengan Muhammad. Waduh, ini si Neneng. Si Neneng anak saya. Ini cakep ah. Sini. Ini disebut ini janda. Ini pasti perawan. Oh, perawan. Waduh. Sini. Oh, malu. Cantik amat ini ya. Ini ambil dibawa ke sana nih, katanya baik dibuang ke laut. Habis sama ikan, ikan lomba-lomba pasti. Nah, Mas Aman, Iya, Jawi. Udah ini mah besok udah di sop aja, di sop. Iya, tulang mulu. Kambing. Udah, iya. Lu mah diam aja ikut-ikutan ngomong. Ih, setan doang. Aduh. Jawi, ini kalau lo mau bawa Jawi lah. Namanya siapa? Si Neneng, si Neneng. Neneng? Ih, ini kagak. Wih, si Neneng badannya ini Badannya gemuk. Gemuk, tinggal tulang doang. Oh, ini. Oh, ini pencetnya begini. Ini ngelon. Lah, lu mah pengen aja. Ini pantatnya kemana sih? Pantatnya lagi coba begitu. Ini sama mamanya nih. Namanya bagaimana? Aduh, nggak ada yang bener, aju semua. Ini lahirnya malam takbir. Oh, pantat. Orang Allah Akbar sama. Oh. Iya. Emang bikinnya malam takbir lagi? Iya. Lahir malam takbir, bikin malam Ini takbir. bikinnya malam takbir. Udah, beda. Masih. Mana gejelek ke sana senang gejelek. Atau mana ge ajur tuh anaknya acak-acakan. Kayak burung belekok. Kayak manuk belakok katirisan. Hah? Berarti ini namun cara janda rawin kan dong? Hah? Apa? Janda, Bahasa Peker ngomong bahasa Peker. Janda PA kan dong? Cara orang-orang Bilang. Pulang? Oh, janda merah. Apa? Ya, oh. Isi, Siapa, Pak? Isi ada yang mau atau enggak ya? No, tanya no. Paling yang mau bedul ini, Pak. Loh, kemarin, Waduh, kemarin ada yang demen sama Neng. Waduh, orang. Bukan. Apa? Cemera. Kalau mencemera percaya benar. Anjir. Anjir. Ketawa. Lu kayak anak-anakan aja tuh. Neneng, Neneng, nggak boleh ngomong. Asal ngomong gitu. Waduh. Asal ngomong gitu. Assalamualaikum. Anak, anak saya, Pak. Ini dia, demen dia. Anak, ini bener anak. Ini dia, anak. Iya. Boleh lah. Oh, Lagi sekali bedanya. Mak, ya, Dek. Gimana ini anak, Mak, kalau saya bayarin aja? Udah, jangan yang mahal-mahal, 2.000 jadi. Nah, Udah biarin berapa ewe. Oh, berapa kayak berapa lu diam aja lu, Pak. Udah iya aja lu pada. Bagaimana orang tua aja? Berantem aja. Bukan berantem, 2.000 nggak mau pengen duit. Aku mau goceng nggak laku, 2.000. Ngecengok kan aku dah. Ya. Iya, Dek. Punya temen 4. Iya. Kalau ini anak dibawa ke pinggir sawah, perkosa sama 4 orang. Silakan, silakan. Ya, diperkosa karena asup ke TV ya. Kan ini berita di Rusia. Iya. Anak Mas Aman diperkosa 4 orang laki-laki, yang satu tukang gendang, yang satu itu lagi tuh. Wah, kena ketemu ada Ya, Ini apa namanya? ini toket. Kamu gimana toket? Ngomong. Ini cakep. Iya, nggak ngomong, Aduh, bisa mati ini orang. Aku buka ini kok begini. Iya, ya. Ini apa, Mas? Tetek, tetek. Apa? Tetek, tetek. Kalau ini Kontol. Hei. Nih. Aduh, Tapi cantik. Emang ini anak Pak Metik. Bukan metik kali, metik beneran. Ngomong, asal ngomong begitu. Waduh. Asal ngomong begitu. Assalamualaikum. Anak, anak saya Pak. Ini dia, demen dia. Anak, ini bener anak. Ini dia, anak. Iya. Boleh lah. Oh, Lagi sekali bedanya. Ma, Ya, Dek. gimana ini anak Mak kalau saya bayarin aja? Udah, jangan yang mahal-mahal 2.000 jadi. Nah, udah biarin berapa ewe. Oh, berapa ke berapa lu biar aja lu mah. Udah iya aja lu pada. Bagaimana orang tua aja. Berantem aja. Bukan berantem 2.000 nggak mau pengen duit. Gua mau goceng nggak laku 2.000 ke dalam. Cengok kan udah. Nah, Iya, Dek. Punya temen empat. Iya. Kalau ini anak dibawa ke pinggir sawah, perkosa sama empat orang. Silakan, silakan. Ya, diperkosa, karena asip ke TV ya. Kan di TV berita di Rusia. Iya. Anak Mas Aman diperkosa empat orang laki-laki, yang satu tukang gelang, yang satu itu lagi tuh. Wah, kena ketemu ada Ya, Kalau ini apa namanya? ini toket. Kamu gimana toket? Ngomong. Ini toket. Iya, ayo nggak ngomong. aduh, bisa mati ini orang. Atau buka ini kok begini. Iya, iya. Ini apa mas? Tete, tete. Apa? Tete, tete. Kalau ini Kontol. Hei. Nih. Aduh, pegang. Wah, Saya iya. jangan bawa Cikokol mas. Enggak. Katanya mau ke Cikokol tadi. Iya. Ini apa? Tete. Apa? Tete. Kalau ini Kontol. nih. Ih, dia nih. Tete, tete. Hah? Memang kalau ini anak mas. Ya. Wih, cantik juga mas. Tapi cantik. Emang ini anak mas Metik. Bukan metik kali, metik beneran. Mana giginya? Habis, dioper 4 gigi noblok semua. Yang bener sih mas. Iya. Coba saya lihat. Nggak ada, Wi. Katanya nggak ada. Memang bener nggak ada giginya, Mas. Nggak ada. Tuh, percaya, Mas. Nggak ada beneran. Aduh, mata apa? Hah? Memang ini nggak Lu bujuk-bujuk amat bujuk dulu. Aduh, di korek nggak? Dikit apa? Di geger, geger, geger. Dagangan geger. Gigi apa? Nggak ada giginya, aku nggak ada semua. Hei, ini kancing baju ada berapa? 3. Apa? 3. 4. Mana? Nih, 1, 2, 3. Kontol. Ih, kumat. Itu lu jangan kapon. Kancing, kancing. Kancing! Iya. Udah, ini berapa? Udah, ini jangan ah. Ini neneng. Ini kontol dia. Emak sama bapak, emak sama anak lu sama aja. Lu, Saya lupa. Sama saya. Ini ininya. Penon jumlah-jumlah. Kan bau doyan. Weh. Makasih Maya. Ya, ya. Ini apa? Ya, ya, ya. Udah. Ya, ya. Ikan betok. Mulut lu kayak mbek. Tek, tek. Nek. Iya benar. Pantes ya. Iya. Suaranya Mbak bagus ya. Neneng, Bulan. Wede dipanggil mah Bulan. Udah masak nong. Udah. Masak apa nong? Hah? Masak apa? Masak paria pahit. Cuma keri sama pahit. Yang manis, yang enak. Katanya lu bisa nyanyi. Hah? Yang bisa nyanyi. Nih, kemarin juga nyanyi. Tuh, orang-orang Ya. pada nangis. Tuh, sedih. Sedih. Oh berarti nggak dengar suaranya enak. Enak. Bukan. Kenapa nong? Itu lagi tandur kecolok matanya. Oke. Coba gua dengerin nyanyi. Ayo. Udah, dah. Lagunya sambal ada. Iya dah. Iya, sambal apa? Sambal apa kayak? Lain sambal tahu tuh Ya sambal. udah, lewe. Dengarin. Musik. Sambal ado, sambal ado, sambal ado. Ah, bisa ya orang. Lagu apa cantik? Hah? Kumaha sama lagu coba? Sambal ado, Yang bangun, atau geblong? Wah, Habis mie orang dimakanin. eh, Dipanggil lah. geblak. Neneng. Cakep nggak? Oh, cakep pokoknya mau. Yang benar. Pokoknya. Lu di mana cakepnya? Namanya juga cakep. Emaknya juga ajur. Oh, Masa anaknya cakep? Cantik. Coba saya pengen tahu. Tempe ini. Coba si neneng. Neneng, neng. Mana nyeri, nyeri, nyeri teng. Beri hati ditambah harus mantap benang ku disabaran. Aduh yang berpeding sedikit sekali masalah kerenggang kesubuh. Ora tunggu mau kesentuh mantap benang ku disabaran. Audin masalah pada sayang tega tengai nyeri nyeri mau benar diubaran kacang ketumpuran baik kepanasaran mempelai kene Audin masalah pak anu mana aturan kepayungan anu sayang mana nyeri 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 teuing Audin masalah pak deui moal beunang ku disabaran anu sayang Audin masalah apa Audin masalah pada nu sayang bayar laguna tante butuh hati curang boga rasa rasa ieu tante rabah eling-eling aduh iya tega teteng tante butuh hati curang boga rasa rasa ieu tante rabah eling-eling aduh iya tega teuing mana nyeri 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 teuing Kori asik ditambah harga batin nyeri nyeri sorangan aduh iya kono torokan hante butuh lalaki curang boga rasa rasa ieu hante rabah eling-eling. Kasabaran aduh dina kapaanoman henteu butuh lalaki curang boga rasa rasa ieu henteu loba deui. Aduh teka teteng nyeri nyeri teuing moal beunang diugaran kaceun ketuntungan ari kitu penasaran Umpung urang keneh masang urang sanimitan pek gara-garakeun salah tilu sakalian henteu butuh lalaki curang boga rasa rasa ieu henteu loba keeling-eling aduh teka teteng mana nyeri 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 teuing bari asing ditamelakeun henteu beunang teu bisa bareng aduh tega teteng. La ilaha Muhammad. Ya Muhammad. Itu saudara mah. Peduli kan dengan Muhammad. Waduh, ini si nenek. Si neneng anak saya. Ini cakep ah. Ini sebut ini janda. Ini pasti perawan. Oh, perawan. Waduh, Sini. Oh, malu. Cantik amat ini ya. Ini ambung dibawa ke sana nih, katanya baik dibuang ke laut. Habis sama ikan, ikan lomba-lomba pasti. Nah, mas Aman, Iya, Jawi. Udah ini mah besok udah di sop aja, di sop. Iya tulang mulu. Kambing. Udah iya. Lu nggak diam aja ikut-ikutan ngomong. Ih, setan doang. Aduh. Jawi. Ini kalau lo mau bawa Jawi malah. Namanya siapa? Si Neneng. Neneng. Ih, ini kagak. Wih, si Neneng badannya ini Badannya gemuk. Gemuk, tinggal tulang doang. Oh, ini. Ini pencetnya begini. Ini ngelon. Lah, lu mah pengen aja. Yo, yo. Apa? Ini pantatnya kemana sih? Pantatnya lagi coba begitu. Ini sama mamanya nih. Samanya kayak mana? Aduh, nggak ada yang bener, aju semua. Ini lahirnya malam takbir. Oh, pantat. Orang kalau lapar sih mah. Oh. Emang bikinnya malam takbir lagi? Iya. Lahir malam takbir, bikin malam Ini takbir. bikinnya malam takbir. Udah, udah. Mana gejelek ke sana senang kita. Atau mana ge ajur tuh anaknya acak-acakan. Kayak burung belekok. Kayak manuk belakok katirisan. Hah? Berarti ini namun cara janda janda rawin kan dong? Hah? Apa? Janda, Sampaikan ngomong apa sampaikan. janda PA kan dong? Cara orang-orang Hilang. pulang, oh, janda merang, mati. Ya, oh. Isi, Apa, Pak? isi ada yang mau atau enggak ya? No, tanya no. Paling yang mau bedul ini, Pak. Loh, kemarin, Waduh, kemarin ada yang demen sama Neng. Waduh, orang Bukan. apa? Cemera. Ya, mencemera percaya benar. Anjir. Anjir. Ketawa. Ini lu kayak anak-anakan aja tuh. Neneng, neneng, nggak boleh ngomong. Asal ngomong begitu. Waduh. Asal ngomong begitu. Assalamualaikum. Anak saya, Pak. Ini dia, demen dia. Anak, ini bener anak. Ini Iya. Anak. Iya. Boleh lah. Oh, Lagi sekali bedanya. Mak, ya, Dek. gimana ini anak mak kalau saya bayarin aja? Udah, jangan yang mahal-mahal 2.000 jadi. Nah, Udah biarin berapa kayak ewe. Oh, berapa sih berapa lu diam aja lu bang. Udah iya aja lu pada. Bagaimana orang tua aja. Berantem aja. Bukan berantem 2.000 nggak mau pengen duit. Aku mau goceng nggak laku 2.000. Ya, cengok kan udah. Ya. Saya begini, Mak. Iya, Dek. Punya temen 4. Iya. Kalau ini anak dibawa ke pinggir sawah, perkosa sama 4 orang. Silakan, silakan. Ya, diperkosa, bukannya asup ke TV ya. Kan di sini berita di Rusia. Iya. Anak Mas Saman diperkosa 4 orang laki-laki, yang satu tukang geriang, yang satu itu lagi tuh. Wah, pengen naik ke timur dari sini. Nah, Ya, kalau ini apa namanya? ini toket. Kamu gimana toket? Ngomong. Ini cakep. Iya, hari nggak ngomong, dulu Aduh, ngomong. bisa mati ini orang. Udah ya. Aku buka aja kok begini. Saya tanya, Iya, ya. ini apa mas? Tetek, tetek. Apa? Tetek, tetek. Kalau ini Kontol. Hei. Yeay. Aduh, kontol kudu pegang. Wah, saya nanya. Iya. Jangan bawa Cikokol, Bang. Enggak. Enggak. Katanya mau ke Cikokol tadi. Iya. Ini apa? Tetek. Apa? Tetek. Kalau ini Kontol. yeay. Alah, alah. Ih, biarinnya. Tetek, tetek. Nah, memang kalau ini anak Mak. Ya, Wih, cantik juga, Mak. aku cantik. Emang ini anak Mak metik. Bukan metik lagi, metik beneran. Nggak ada giginya. Habis, dioperasi 4 gigi, noblok semua. Yang bener sih, Mak. Iya. Coba saya lihat. Pak. Wih, nggak ada, wih. Masa nggak ada? Eh, memang bener nggak ada giginya, Mak. Nggak ada. Tuh, percaya, Mak. Nggak ada beneran. Aduh, martabak. Mak, memang ini nggak. Lu bujuk-bujuk amat mulut dulu. Aduh, di korek nggak? Dicuci apa? Di geger, geger, geger. Kagak geger. Gigi-gigi apa? Nggak ada giginya, gua nggak dicuci semua. Hei, ini kaki batu ada berapa? 3. Apa? 3. 4. Mana? Nih, 1, 2, 3. Kontol. Ih, kumaha. Itu lu jangan kapon. Cantik, cantik. Kancing. Ya, udah ada berapa? Udah, ini jangan ah. Ini neneng. Ini kontol dia. Emak sama bapak, emak sama anak lu sama aja. Lu nenek. Saya lupa. Sama saya mah. Ini ininya. Kapan mau dicium-cium lah? Kan bau doyan. Weh, Makasih Maya. Ya, ya. Ini apa? Ya, ya, ya. Udah. Ikan betok. Mulut lu kayak mbek. Tek, tek. Iya benar. Bagus sekali ya. Suaranya mbek, mbek bagus ya. Neneng, Bulan. udah deh, dipanggil mah pulang. Udah masak nong. Udah. Masak apa nong? Hah? Masak apa? Masak paria pahit. Cuma kering sama pahit. Yang manis, yang enak. Katanya lu bisa nyanyi. Hah? Yang bisa nyanyi. Nih, kemarin juga nyanyi. Tuh, orang-orang pada nangis. Tuh, sedih kan? Sedih. Oh berarti nggak dengar suaranya enak. Enak. Bukan. Kenapa nong? Itu lagi tandur kecolok matanya. Oke. Coba gua dengerin nyanyi. Ayo. Udah, dah. Lagunya sambelan. Iya dah. Sambal apa kira? Lain sambal tahu tuh sambal. Udah. Dengarin. Musik. Sambalado, sambalado, sambalado. Ah, bisa ya orang. Lagu apa cantik? Hah? Kumaha sama lagu coba? Sambalado, Sang bango atau geblek? Wah, istan. Belado sang bango. Iya begitu. Iya bener kalau nyanyi katanya jadi artisnya demit. Anu sok di TV teh ya. Anu sok aya di AK teh demit teh naon? Demi, Hah? lain demi, Jurig. akademi. Oh, mending AK jurig sekali. Ya, kuntilanak. Ya bener nyanyi nak. Ntar mbaknya suruh nyanyi lagi. Awas kalau nggak jadi saya patah-patahin kak itu kakinya. Ya pulang saya. Enak nyanyinya, enak. Bang Toy, Nah, itu kan. Lagunya Pak. Lagu apa? Lagu apa? Bang Toi. Wow. Nyanyi juga belum. Udah ketawa duluan. Lagu apa? Bang Toy, wah. Bang Toy, Bang Toy. Waduh. Bang Toy, Bang Toy. Waduh. Hoi, kada sang bangko di bae. Atuh Bang Toib ulah make atuh. Ulah. Lu, Bang Toib, Bang Toib. Kenapa nggak pulang-pulang? Tuh. Bang, Anaknya keur ngalahirkeun. Bang Toy, Bang Toy. Bang Toy, Bang Toy, kenapa nggak pulang-pulang? Anakmu, anakmu, lari-lari bapakmu. Bang Toy, Waduh. pulang. Anakmu, anak. Tadi Bang Toib, anak lu nggak pulang-pulang ini apa? Katulimbang kali katulimbang. Bang Toy, Bang Toy, nggak pulang-pulang. Gua nyanyi. Coba. Kemana kau pergi? Ini lagu mana nih baru nih? Heh, masuk. Lagunya apa? Kemana kau pergi? Oh, sekarang. Besok ketemu bayar besok. Oke, iya. Lumayan. Ya joget. Kemana pergi? Hei. Iya. Hei, kamera. Waduh. Pergi. Benar jangan mah. Oh benar pergi jangan ente nyanyi. Oh ente nyanyi jadi berangkat barang pergi. Panggil coba. Pak, eh nyanyi kan enggak? Nyanyi. Judulnya? Kemana pergi? Musik jalan saya pergi. Iya, ya. Kan kemana pergi lagunya? Kita bangun ya, bayar ngabeduk. Katanya Sunda mah ditinggal pergi. Iya. Ganti lagi ganti, jangan kemana pergi. Lagu apa? Ganti lagi. Itu mah enggak enak. Lagu apa? Apa Nyanyi. apa? Lagu apa yang enak? Ngomong apa sih ya? Lagu jari-jari ya? Hah? Jari-jari. Jari jari. Iya. Ayo, apa ki apa ki? Sudah. Eh coba cari-cari. Tarik dulu atuh supaya. Oh, ini dia si jali jali. Sayang sayang, matanya sendiri jauh rumahnya. Ini dia si jali jali. Waduh, waduh. Ini lagunya jari-jari jalan kaki apa jari-jari versi? Jali-jali jalan kaki kita ketika limang. Ini jari-jari pabilit juga. Waduh, kabar kita nih. Wih, kita nih kabar pada baik. Oh, nggak bisa ngomong jadah kita kan. Mana ya? Ya, iya. Nggak tahu lah. Apa katanya? Nih, ada di mana? Di sana. Di mana? Simar ada di. Ah, kering. Ini anak saya Jali. Ini beranaknya di dokter. Wah, abang ini mana? Ini di dokter. Ini nggak namanya nih, baru boleh deh nih. Iya ini. Boleh deh ini. Boleh deh. Ini masih Pak Arwan. Perawan bukan pahlawan, Hah? pahlawan. Perawan. Iya ini. Oh, jangan kemana main Mas Aman ya. Iya. Iya besok Mas saya mau diajak ke sono. Kemana Jali? Ke Tanjung Nyangkol. Tanjung Kai, Kai. Ke pulau ini, ke Pulau Gelas. Pulau apa? Pulau Gelas. Pulau Cangkir kali. Iya pada baik tuh Mas. Nong Mar, dari mana Nong? Ah, Saya mau kemana? iya bener nanya mau kemana? Iya. Ini gua nanya lu. Dari mana? Dari Solo mau ke sini. Wah iya bener bener. Oh bener. Bener ya mana Gua ya. bingung nih anak. Ya. Apa Nong? Apa Nong? Aku mau beliin motor, Mak. Aduh. Pengen moton, ya pengen moton. Tanya. Moton apa Nong? Motor memek. Eh, Motor apa gitu? Mek. Iya, gua nggak taunya. Mek. Nih, Ini doang. Udah enak ya? ada lagi motor yang patet gede. Iya, patet. Motorin motor pecerek kenaon. Pecereng. Yang pada itu. Pecek. Hah? Pecek. Oh iya motor becak. Becak. Pecek. Oh, Jangan beli motor pecek kan. jangan. Beli motor Marjuki ya. Hah? Marjuki. Marjuki. Marjuki apa Suzuki? Mending motor jemaat. Besok Sabtu. Pinter nih orang. Ah, No, nenek jahat, Mak. kenapa Nong? Aku ninggalin Nong aja. Hei, nenek. Apa? Mari, mari. Kenapa tuh? Ada yang diapain? Ayo ngomong, jawab. Ah. Jawab, jawab. Apa-apain? Jawab, ini mana muka lu ini? Oh. Mukanya kayak kedok. Wah. Nggak ada apa-apain. Jangan nyalain. Dia lagi nyamber. Iya. Loh, dikentutin. Aja, Mak. Apa lagi Nong? Masa Nong lagi lihat TV disuruh ngisiin air, disuruh ngisiin kolam gitu. Gimana tak? Iya. Disuruh ngisiin bak mandi, aku Nong. Bak mandi ngeringkel lah ya. Bukan air bukan? Bukan. Tadi dia nih kayak ikan di kolam nih. Oh, lu ke sono, no, isiin bak mandi ya. Udah diisiin dia mau malah pergi, Mak. Oh, berarti bukan diisi sama air, bukan. Sama dia. Ada yang nyuruhnya budak lagi. Nih begini nih nenek. Dengerin no, dengerin. Nih Mar, kalau ngomong kana Astad. Mar, tuh kolam eusian jeung air. Ulah Mar, kolam eusian ku sia. Atuh nya ngaringkuk. Eluhnya belum. Ih, Nih, Mar, ponakan lu kemana? Mana? Si Herman, gua kesel. Mana matanya buta tuh anak. Makan. Tapi si Herman nih, jadi biar buta makan ikan mah dipilihin tulang mau dibuang. Tahu. Bingung sih juga. Ih, bukan cicak kali itu mah. Ih, orang matanya ikan semua. Oh, deh. Dibawa ke Puskesmos, Iya. puskesmos, Iya. puskaes, puskaes. Malah kecos. Ih, Hidup yang di ada yang ini. Kuskes. Oh, kalau bawa ke rumah sikat. Enggak, odol. Ini puskesmas. Oh, kurang kesebes. Tadinya, Nggak diterima. oh, ke puskesmas, puskesmas. Puskesmas. Dibawa, Nggak diterima. di perobatan, Ya, supaya cager. supaya baik. Ya, oh. Jadi nggak diterima. Oh. Parah sakitnya katanya. Oh, kata dokter ini penyakitnya katanya berat. Berat. Ada berapa kintal? Hah? Ada berapa kintal? Begitu dong 4 ton aja kali. Mana? Ah, Ya nyanyi bayi. emang, ah, emang bisa nyanyi lu, Mar? Bukan lu siapa lagi? Herman. Gua bingung ya, emang kabar baik. Bingung kenapa emang, Mak? Sopan orang adek lu. Mami! Ih, kasihan tak dulu. Sakit. Naon, eta naon, naon, deh. Naon, ih. Ongkosin nih kalau Si Iwan, dek itu neruskeun kuliah. Skripsi. Jualan geus loba duitna, geus itu dengan kabar. Penting deui lagi. Kadang deui mah penting geus ulah loba ngomong. Aduh, masih loba keneh butuh. Ya bener naon ya sing indit di dieu tapi minta ongkosna mah Haji. Ulah dibere katumanan. Geus ulah kebal-kebal lamun mau disiksa, ulah kebal-kebal. Heh, nenek peot. Bawa balik. Bawa balik. Ulah kebal-kebal bising. Naon ieu naon mere duit naon? Menang di mana eta menang di dieu eta kudu dibikeun ka didinya. Ih benernya. Eh. Mulai ulah dipegang di jalan titah balik. Pintu terbuka jalan lebar balik ke ditu. Pulang. Ulah salah. Galak le. Karunya. Woi, bule. Malah ke mana sih, malah? Le, mau pulang kemana? Tuh ka ibu neneng tuh, ka ibu neneng tuh. Nggak ada ongkosnya, minta ongkosnya ge. Ka ibu EN tuh, ka ibu EN. Aduh. Papi, ulah kejam-kejam teh karunya, Pi. Mang Bule. Titah balik. Neng, tadi matanya heula lamun aya semah mah Neng. Ih, ai orang kaya di semah nu kudu kitu mangkeuna ieu rumah. Ih, tadi matanya heula eta semah urang mana ulah asup. Ieu mah pan ieu mah orang kaya. Nih, itu kan kucing. Orang kaya kebiasaan, orang susah kebiasaan, mentak ngalulu, otak nanti mekar. Nih, istighfar mi ari ngomong tong judes-judes kunaon sih mi? Tapi, Ieu mah teh nyaho naon. ya emosi na kontrol besi darah tinggi, ya Ih, geus. Oh, moal. Lain gitu. Geus sabodo ta maneh. Punya ari diomong ku anak marah. Gugu anak mah karunya. Boga penyakit darah tinggi lain kuna naon. Papi mah ieu make besi darah na nganclok. Agung, bapak orang Baduyut ulah ditiru nu kos kieu kayak kaena. Ih, sok gitu ih. Eta nu keur emosi sebenarnya mah bager jelema mah papi mah. Buktina kan buta bae urang rek mere teh meunang. Urang mah karunya beusi jeung minum-minum ieu, minum-minum pecel gitu. Nya sih kadinya mah. Minum pecel, ngadahar pecel meureun. Ih, piraku pecel diinum. Emosi nih lagi nenang ngomong. Ih, sarua emosina, maksudna lamun diomongan papi mah kudu nu leuleus, tong dikasaran. Mana mah kitu, mun dikasaran tambah kasar. Nah, Iya. Dulu bentaran. Tah, besina. Ini lagi aku nih nyampe nih. Nyalin. Sini lagi aja ya. Ah, besi. Ayo nonok ayo. Pakai aja lah ya. Kalau pulang Udah itu aja. Woi! Hah? Ih, iya. Sini nih jatuh. Itu apa lembek-lembek? Apem, apem. Lembek. Mak, Ya Tom. ini udah jam berapa, Mak? Bau amat, jam mati lagi batunya. Aduh. Neng jadi jenong kan. Batunya udah mati. Sama aja ada duduk. Lagian nanyain jam emang mau kemana? Ini udah waktu asar, udah waktu asar, udah Ini mah ada belum? bukannya asar, udah malam. Perasaan saya ngewirid ini, Mak. Agak berhenti-berhenti, Mak. Dulunya berhenti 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 berhenti. Aku mah nggak berhenti, Aduh, saya dari pagi ketemu sore, dari sore ketemu pagi, Mak. Gelap aja. Iya, ngedoain biar Mak mati. Boleh begitu, ngedoain mah harus yang baik-baik sama emak. Ntar kalau emak mati siapa yang ngurusin coba? Iya, Mak. Eh, kita udah nggak ada orang tua. Mak, maafin, Mak. Eh, Di depanmu, di matamu, di matamu. Mak, ini, Mak. Ya udah, eh, dibekam. dia mah tahuan tuh. Lu Itu mah bekam. bukan emak. Gini yang cakep ya dibekam, gini yang jelek ya dibongkain. Depan saya mah nggak kelihatan, Mak. Iya, Tom, ya. Iya. Iya. Kalau orang buta mah Neng ya nggak apa-apa, walaupun apa-apa juga harus dimaafin. Iya, kitanya yang bisa ngelihat harus paham lah. Nggak ada beli gitu. gini. Masih si Neneng masih hidup, masih hidup. Ada nenek ini. Mama sama anaknya kasar aja. Ih, Ete, Iya. ete, ete Neng. Iya, ini Teteh, teteh. Mak, lembek amat ini, Mak. Atuh lagian Neneng dipegang diam aja. Orang bukan yang kedok muka orang. Aduh dia nama enak. Neneng gak sama kali enak diam aja sih. Eh, nggak boleh begitu, gimana? Nggak boleh. Iya, sama saudara mau nggak boleh begitu. Mak, Ya Tom. Mak, Ya. Mak. Ya nih mak di depan nih. Nih nih nih. nih. La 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 ya ya. Kulitnya bawa apa? Kenapa Tom? Mak, emang Herman udah gede? Aduh, buku berdirinya kecil apa gede? Berdiri segini gede. Atau pun Herman mah nggak bisa ngelihat, Mak. Aku udah gede dong, udah liwat tangga. Hah? Udah liwat tangga. Udah liwat tangga. Ya panggung. Ini pakai panggung. Pakai. Perasaan panggung rata amat ini. Aduh yang kecil mana sawah, kok gendem. Itu. Kenapa Tom? Mak, Ya. atau ini emang Herman nggak mau diobatin atau orang mau dikoperasi tak apa, Mak? Udah operasi gua bawa puskesmas. Nggak diterima. Emang kenapa? Katanya berat penyakitnya, mata lu nongtot. Diganti ya mau mata kebo ya. Diganti ya. Emang bisa, Mak? Bisa. Mata kebo kayak mata sapi kok dayan. Herman, Ini mata kucing. Man. Atau Herman gimana mau dioperasi? Biayanya juga nggak ada, Man. Emang nggak ada biaya? Atau iya, buat makan sehari-hari aja Atau kita barang susah. mah aja nggak ada, Mak, dulu, Mak. Barangnya mana? Itu yang nggak Ini ada. mah kontol. Apa jalan tol? Mak, Mak ngomong-ngomong jalan tol. Lu ini nanya-nanya sama gua. Kontol. Nggak boleh. Diam, udah. Mak, itu kita kalau tidur nyabak-nyabak lembek apa itu, Mak Tete? Udah, Herman. Nih ngomongnya, udah nggak boleh begitu sama orang tua. Jangan ke situ dah. Hah? Jangan ke situ. Enggak, entong lagi tidur Iya. dekat si Emar. Iya. Itu nyabak-nyabak lembek apa, Mak? Katanya mau kue apem dah. Iya, Mak. Ada kelapa. Aduh, Aduh, Pak, aku nggak rasanya nggak enak dari ya. Waduh, enak rasanya biar angus ya. Belum, belum. Ma, ma, lapar, pengen makan. Nggak mau beli duduk ya. Apa? Ma, pengen makan. Ntar beli duduk, Mak. Mak, ada kamu kemarin baru ngambil yayasan. Dewe maksudnya. Malu merem baduyut malu. Ntar dulu airnya nggak ada. Atuh mak. Atuh mak saya suruh minta ke lampu merah katanya buat bayar yayasan. Jangan, jangan ngomong yayasan. Jangan malu. Itu yang hari Rebo mak ngambil apa? Ini kalau ngomong suka bener tolong. Mama dari hari Senin ke Rebo itu. Jangan, kurang hati nggak cair nggak jadi. Emang mak punya KTP? Atau punya, Hah? punya KTP kakak. Lu bisa ngidupin kakak lu. Kakak? Kakak bisa ngidupin Pak kakak. kakak mah udah mati mak. Hidupin dong kakak gua dong. Hah? Kakak hidupin. Satu kali di kuburan kakak mak. Oh iya, ini pintar orang yang tolong. Mak, Ya, tuh sudah begini kita gimana? lu, nih, lu, coba dah, ya lu ngomong dah. Kita dulu, kita taruh tasbih dulu nih mak. Ini, tas taruh. Ini, langsung sini. Kalau kenal tunjuk, weh banyak amat itu batu tak apa itu. Bukan ahli kita, aduh ngabel. Saya ahli kita. Neneng, neneng, hei. Nenek mabok apa? Kayak aku kesurupan. Ini meriwit ini kayak bawang ayam. Ya, ya, itu. Mabok silap. Emang ini rame amat mak. Ramenya di depan, di depan. Dasar, dasar orang picak. Rame-rame kalau ke sono. Ini emang Herman mau begini aja mak. Maksud Herman, Atau Herman juga pengen kayak orang-orang tuh bisa ngeliat mak. Pan Herman mah buta huruf mah nggak sekolah. artinya semua cowok. Mau kerja juga Herman nggak punya jenazah. Urbatan sekali lah. Ijazah, bukan anaknya. Ya, Iya yang lulusan sekolah. Ijazah, Makanya ih jangan anaknya. Ijazah, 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 ijazah. ijazah. janda. Ijazah, ijazah, tolong. Ma, emang Mana itu? Mak, ini tete kita mana mak? ini nih, nih, Oh ini, iya. ini tete kita mak. Iya, teteh. Mbok, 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 mbok. Mbok, kata orang sini mah mbok. Mak muncrat ngomongnya. Jalan, kata apa? Mbok. Kalau Sunda, teteh. Mak, Hah? mak, mak punya duit mak. Hah? Mak punya uang, duit. Dari mana tong maju ngabeca? Mencari ke sana gua sini. Katanya kalau malam mah jagain lilin. Emang gua ngepet. Nyoncong. Yang jadi bagus si Rintik. Tolong lumayan. Itu sih. Ma, Mak, Ya tong. iya itu apa teteh. Hmm. Teteh kita namanya siapa mak? ih, Empok. Yanti, masa nggak tahu sih ma? Atau kan kita mah nggak bisa ngeliat. Kan dari tadi gua bilang. Kesinggung Nggak lu. bisa ngeliat juga ngedenger kali. Atau mah jangan marah mak. Oh, di sini nih. Mana jatuh ini. Marah aja mak. Jangan nyiksa kenapa main ini. Nyiksa kalau yang nyiksa nih. Nggak boleh galak, atuh kasihan ma. Udah mah buta dipukulin. Gua di rumah ngambil mulu, HP-nya mailbox. Ngambil mulu gua nyampe kemari enggak. Mak. Apa itu mak? Nah, si nenek tolol. Hah? Gila, kirain kelapa tua pelepas. Benar sekali. Udah mak. Ya, Tom. Herman sebenarnya mau ngomong sama emak. Ya, Tom. Herman hidup begini mak, sebenarnya mau malu sama masyarakat. Ya, Tom. Herman juga mau kerja, nggak punya jenazah. Jasa. Tapi mau usaha. Herman kagak punya modal mak. Udah sabar man. Mak, Ya, Tom. cariin mah buat modal usaha. Masa Herman tiap hari harus nyari-nyari di lampu merah, malu mah. Udah sabar, Man. Kita harus nerima nasib ya. Emang Ngomong mah jawab mah. Ma, di depan nih, Man. Malam mah. Man di depan nih, di depan. Nih, Herman. Nih, lagi bapak lu hidup. Nih, jangan ngelayap kemana. Kemana? Herman sedih mah. Ya, siapa juga sedih dong. Kalau Herman kayak orang-orang mah, Untuk lagi aja. mungkin hidup Herman udah bahagia. Emak juga bingung, Tong. Mak, Ya, Tong. sebenarnya orang tua Herman di mana adanya, Mak? Kalau memang sudah meninggal, di mana kuburannya, Mak? Iya, Ma bilangin, Ma. Mak, Biar Yanti sama Herman cari orang tua saya. Ma ngomong, Ma ngomong. Ya, Ma di sini, Ma. Ma di sini, Ma. Ma, aku ngomong, Ma. Mikir. Nih, Ma di sini, Ma, di sini nih. Pokoknya nama si nenek. Nih dengerin, Nek. Iya, Ma. Lagi malu hidup. Ma biar cerita dulu, Ma. Iya, belum cerita, Ma. Herman udah sedih, Ma. Dengerin dulu, Ma. Empo juga ngedengarnya sedih. Mau gimana lagi? Ma, Ma ngomong, Ma. Kasih tahu Herman. Kalau ngomong jangan nodok ke sini. Aduh, Herman Udah nggak bilangin, kelihatan, Ma. Lu punya kucing. Jangan nangis dulu, Ma. Dengerin dulu. Ada. Ma, Nih, Herman, Yanti, iya, Ma. adik emak bapak lu hidup. Kalau lu pengen usaha, ada tetaruhan lah. Tahun apa? Ahli waris cincin lu. Man jauh tong di Bandung. Waduh, ke Bandung, Ma. Iya. Sampai kemarin ini topeng berhenti. Ayo. Bandung. Jadi Yanti sama Herman punya encing. Iya, ada tanahnya 2000 meter. Itu punya siapa? Punya bapakmu Jadi itu yang dua berapa? 2000 meter. 2000 meter ini buat berdua. Iya, Maksudnya bagaimana, Ma? itu tanah bagian bapak lu. Bapak lu nih. Jadi diincin dulu di Bandung. Emang di mana Bapak Herman, Ma? Bapak lu udah mati. Aduh, Ma. Kenapa Ma nggak ceritain dari dulu kalau Herman bapaknya udah mati, Ma? Kan ceritanya main topengnya sekarang, tolong. Kenapa Ma, Ma nggak ngasih tahu Herman, Ma? Man. Kita harus sabar ya. Kalau Herman nggak punya orang tua, bagaimana masa depan Herman, Ma? Kan, kata emak juga ada anjing lu di Bandung. Ada tataruhannya tolong. Udah nanti bilangin, Mas Saman yang tahu sejarah tanah itu. Jadi bapak ibu Herman udah meninggal, Ma. Iya, Semenjak Herman masih baik, Ma yang mengurusin Herman. betul. Herman terima kasih sama Ma. Iya, Herman, tolong nanti nong. Yanti juga sama Ma. Terima kasih udah diurusin sama emak sampai besar gini, Ma. Tahu nong? Yang suka nangis, jadi yang aktif boleh laki nangis. Nanti Ya, Ma. sekarang berhenti. Jadi Yanti harus ke Bandung. Iya. Kalau mancing lu, Kira-kira dia kenal nggak sama Yanti sama Herman? kenal apa ada? Kenal pasti. Takutnya kalau Yanti ke sono ke Bandung. jauh-jauh terus nggak diakuin sama dia. Ya aku udah ada fotonya di sini juga. Jadi Herman harus ke Bandung, Mak. Iya, Ada alamatnya, Mak. alamatnya. Si Neneng tahu nggak, Mak? Ada yang tahu siapa? Ke Bandung, nganterin kancingnya. Lu kan udah tahu. Nek, di. Neneng, mana si Neneng? Ini lah bukan neneng, eneng. Si neneng tahu. Kalau ini kalau di Bandung unjukin rumahnya kan tahu lu. Kancing. Iya, kancingnya dia. Kan dulu gua ajak, dulu kan lu. Iya udah ada. Iya dulu, ajak diajak, ajak. Budak gue beli saya mampus dah. Ini anak dari jasa kalau lu eh. Jadi nanti ntar siapa yang nganter, Mak? Si neneng. Terus nanti ke sononya gimana? Kan nggak Mak, punya kan Herman nggak ongkos. punya ongkos. Lu naik mobil. Udah jalan aja. Ke Bandung jalan kaki, Mak. Naik Uber, naik Uber. Banyak. Mobil. Mobil kuning. Mobil truk. Ih, mobil tanah mau naik mobil Udah, tanah. Neneng. Ntar kita naik mobil kontainer ya. Ya, ya di mobil ya kena kompos lah. Oh, ini. Bisa, bisa, dia air bisa. Dia rewel, jauh makanya dibayar, jauh gini loh, mana nih. Oh, makanya air ya. Ulah, iya mah kata jadi dibayar. Oh, ya di ongkosan 2.000 mah. Man. Mak, Ini ada nggak ongkos hitam? Terus kita berangkat jadi ke Bandung. Iya banyak. Cari Mak, encing. saya pengen usaha, Mak. Nih 5.000. Kali, Mak, di sono Mak, saya dikasih modal ya. Iya, nih 5.000 ongkos. Neng, kalau pengen minum es, kalau orang ketuk es lu celana aja ya. Mak, ini kira-kira cukup enggak ke Bandung Cukup. ongkos segini? Cukup. Cukup, cukup. Ya, cukup cukupin aja minumnya. Terus kalau Yanti pengen makan gimana? Lu celana apa di warteg ada yang ngungkap. Terima kasih. Alhamdulillah udah ada yang ngasih ongkos. Ada tuh nong. Makasih Maya udah ngasih ongkos. Pada sehat, yang ngasih Mak, duit ya, pada terima sehat. kasih. Alhamdulillah, Mak, dapat ongkos. Herman ada yang Mak, ngasih syukurilah, tambahin lagi kalau ada malam. Udah segitu ge cukup nih segini. Ntar separuh buat makan ya kita. Ah, Ini berapa duit, Pak? kucing, Ah, kucing. ini. Deh, ini mah asal 40.000, Mak. 40 ini, Mak. Emang ada berapa? Itu kan ada satu, mas saya ada 40.000. Depan. Ini berapa ini? Ceban. Depan. Yang ini di sini nih. Iya, ceban. Bulak balik. Balik ini, di balik ini. nih. Ceban. Yang bawahnya ini ada lagi. Ceban. Jadinya berapa, Mak? 40. Beli 4 biji duduk semua. Pinter juga Herman ya. 40, Mak, ini 40. Iya dah ketemu. Gua goceng bapak hilang tuh ya. Ntar di dalam ganti. Naronya di mana? Kemarin goceng Eh, hilang. Mak, naronya Herman atuh salah. Eh, emang ada kantongnya? Oh iya ada kantongnya. Kirain Saya ketawa ada mah. Pinteran dia bilang. kirain mah nggak ada kantongnya, ditaruh di sini gitu. Udah berangkat dah, Tom. Ya udah, Mak, Herman berangkat dulu, Mak. Salim dulu, Mak. Nih, dah. Ya udah Mak, doain Yanti ya supaya selamat sampai tujuan ya. Neneng mau ikut. Ayo. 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 Dan buka dong tuh. Nih cucu saya udah berangkat. Selamat baliknya sama kolot Tidak datang, tidak datang. Kita tunggu ya. Ini, kita tunggu. Hari ngajajar ngajajar Bayangan bayangan tergenap Bisa Hatinya Modar lu, kalau gua modar maka kelepakan lu. Hei, bopeng! Kenapa kaki gua dipantek? Modar lu. Ini modar lu. Atau lu bayang modar mah? Kenapa kaki gua dipantek? Mati lu. Bopeng lu. Kenapa lu? Kenapa lu? Kenapa lu? Kenapa kaki gua dipantek? Apanya? Kaki. Apa? Kaki. Kaki siapa? Kaki suku. Oh, kaki siku. Si Bopeng. Atau kenapa kaki gua dipantek? Ini nih, gimana geblak nih. Nggak punya pikiran. Gua kalau nggak punya pikiran, nggak punya otak. Apanya yang nggak punya otak? Hei, nih gambarin begitu ngeblakan. Ini, atau banyak kanakan. Ngangkat nih pantek. Iya. Suku lu. Bulu. Ya suku siak modal kok ini. Kaki lu. Iya kaki lu. Yang kaki pantek kayaknya nggak sopan. Apanya yang nggak sopan? Kenapa nggak berhenti beduk aja tangan pakai suku? Apa lu nggak nel? Ya ribet amat ini gua ngomong. Pan. Iya, biades ke bopeng. Nih orang mah tempo. Apa? Di tempo tak lihat ini bingung. Dulu. Dulu. Nih orang mah lihat. Apa? Kalau gua nggak berhentiin kendang pakai kaki. Iya. Lu lihat bawa apa gua nih? Saya juga tahu itu mah. Apa ini? Bawa golek. Mana golek? Itu. Bukan golek ini mah. Apa? Wayang kulit. Golok bopeng. Oh. Iya itu. Ya iku apaan sih iku? Wong edan mangan potong. Oh, itu namanya golok. Iya namanya golok. Jadi lihat dulu dong, potongannya gua potongan apa? Tapi kita nggak tahu itu potongan apa. Potongan apa? Potongan sesing. Mendingan genjer di belakang no. Masa iya serem begini gua potongan sesin? Masa iya gua belakang sesin? Pantes mama. Dari campur ada iya kerang hijau. Ngedorong-dorong. Iya. Nih lihat potongannya. Kalau gua keluar bawa golok, kalau keluar bawa golok, pakai kumis, bajunya hitam, namanya Jawara. Jawara. Bukan Dawala, gua mah Garubung. Jawara. Apa? Jawara. Lain Jawara, bisul. Jawara tolol. Oh, iya Jawara tolol. Bopeng. Atau tololnya jangan dibawa-bawa. Jangan dibawa. Jangan. Oh. Jawara. Jawara. Udah. Udah. Hei, Jawara. Jawara. Buntutnya. Buntutnya. Jangan dibawa. Bawa aja. Emang gua monyet. Itu ada di depan. Ini mah bukan buntut. Apa? Sosis. Ini sosis ireng. Sosis ireng. Apa ireng? Bahasa mana lu? Berisik. Balubuk daun kiara. Beuteung kebuk anak juara. Loncat. Eh, gua nggak ketawa, lu ketawa aja. Gua matiin lu. Weh, Hai. malam ini gua lagi pusing. Pusing. Iya, kayak orang-orang. Mesti mikirin apa? Namanya gua jadi tenteng. Tuh, tuh, tuh. Tuh. Gojek ya. Wah. Gojek. Dari Bang Kojek, Wah. teh pucuk sama goreng pisang. Ih, boleh deh. Kalau bukan boleh deh, lalodoh ini mah. Nggak kayak orang-orang. Boleh deh. Tapi ini bisa aja geblek. Ya, boleh. Jangan pakai ledeh. Oh, banyak. Boleh. Boleh. Terima kasih Bang Kojek. Boleh. Boleh. Ya. Deh. Ribet ngomong lu. Teh pucuk, Dok. Waduh. Ini, Dok. Wi, teh pucuk Hah? sama goreng pisang. Nah, kedoyan kita itu. Jangan, lu mah nggak ada giginya. Eh, eh, lu mah nggak boleh. Emang kenapa? Coba lihat, coba. Mana lihat? Coba lihat itu. Enggak, ngapiran lu mah beak. Wah, lihat doang, gua mah. Eh, lihat kita tetap tetangga meludes. Kayak tinggal plastik naik ngap ngap eh. Wah, oh. Jangan macam-macam sama gua. Udah, taruh sini. Enggak, amanan Wih, wih, pelitnya. amanan di dia. Pelit, bener. Oh. Jatuh. Ya kuna nonton di dia. Cek aing mah rada gedeng. Aing mah di dia utuh dia tebak ke sawah. Eh, gara-gara nonton topeng saya keblak. Eh, dasar beribu. Lain mabok dana eta mah mabok sepet. Ayam seri jadi ayam seri. Enggak, ayam keluar dari mana sih? Hidup suara ceri tuh. Kemana itu orang mah? Ya itu menang kumaha kalau nyolok mata sih. Tadi dia gata tolol. Udah dia nangkring di dia. Gara-gara nonton topeng saya suka sawah. Isi ditanyakan ke Mita, kunaon saya dekil, ragak mah. Nonton saya si bule. Oh, iya. Dasar kelabang begeng. Anjing guru. Bedul sia. Dasar kebo satu. Ilo kebo setung. Ngecedog. Atuh si komek deh, telok ngarukun. Ada yang keluar dari mata sih. Ilok juara ceri. Dari kan uraga kan ceri. Weh, Eh, penting buat aing ngomong kumaha ieu. Lain aing mikir deh, aing mikiran goreng pisang bae bisa. Ayah. Gara dicopot sama teu buntung gue ngeungeuna. Deh, aing keluar kereta lewat. Lah nyengir sawi lah, bisa mah nyengir jorer, ndak ada gabusi doang nu nongol. Ini batin. Nih, wi, Nah, ini ngomong acung-acung yang baik. siapa ini anak? Wah, Apa, Bang? Aku mau. Mau bayi. Terima kasih, Bang. Oh, rokok, hese kenaon? Deh, hese, atuh utuh awali wis tuis. Rokok naon? Rokok wis. Rokok twist. Rokok tower. Rokok tower dari Bang Wawan Oh. yang dari Sewan. YouTuber gua kantongin. Lu mah nggak boleh rokok itu nggak boleh. Nah, Nggak boleh. ini boleh ke media lah. Mau menang di bawah. Ngapiran raga ke situ mah habis lah. Waduh. Moal sabatang-matang acan aing. Iya, rugi. Bangsa tukang kenang remjana. Nih begini, Wi. Mau kemana? Bang ini. Yang kain. Eh, kita ada aing membuat kesal. Eh, galakan sih dengan nurun. Nih, sebenarnya mah gua bingung. Wi. Wah, coba. Bingungnya gua kerja jadi keamanan di orang kaya. Ini orang kaya pelit, Wi. Orang kaya. Ini namanya Bapak Harman. Hah? Ah, Bapak apa? Ah? Bapak Haji Arman. Oh, Bapak Arman. Ah, Bapak Haji Arman. Bapak Haji Arman. Sugih, wi. Orang kaya banyak duit. Wah, orang sugih sabaraha lagi. Ini mah beda sama yang lain. Karena apa? Du? Karena dia kayanya boleh banda orang tuanya keturunan. Tapi ini tahu dibilang nih orang nih. Ini Lo keturunan. tahu aja yang di belakang gak mau dibagi dua. Wah, ini yang di belakang. Oh, di belakang. Pengen sendiri aja. Pengen sendiri aja. Oh, Gak mau dibagi dua. Coba kalau dia dibagi dua dimatiin sih sama orang sini. Oh, gerobak bisa. Nyawa nggak bingung sama-sama boy. Jadi kebun bisa itu. Tuh begitu wi. Wah, oh berarti di Mang Bule ini di orang kaya. Orang kaya. Bapak Haji. Bapak Haji Arman. Oh, Saudaranya yang udah mati Bapak Haji Armin. Jadi Arman, Armin, Irmun. Bapak Urban mana Urban? Urman dagang bakasem. Ini, Wi, Ah, kerja di sini ah, aman segala-galanya. oh, Karena apa, Wi? ah, Gua punya teman, punya teman. gua panggil, Temannya orang. bukan Apa? Mamedi. Itu teman. Masa ya bukan orang? Siapa temannya? Menel, Hah? Menel. Nah, Iya. sedikit amat. Jadi sedikit juga namanya. Orangnya? Orangnya mah gede. Kayak gajah bengkak. Bukan kayak gajah bengkak lagi. Oh. Panggil, Wi, panggil. Sekarang. Besok. Oh. Iya, apa aja sekarang. Ntar gua panggil. Oh, sana. Nah, Gua nungguin di sini sambil makan goreng pisang. Di situ duduk, di situ duduk. Ini duduk aja. Nanti aing agen pisang kita. Ih, rewel. Naon? Duduk. Udah panggil. Aing pisang kami dua mah. Rewel si Bopeng. Kieu nah. Nah. Wah, Hei, wah aya ieu jelema deui. Wah. Entah bagian entah. Ya. Aing kakanan kaleng cek yang aing beurit kudu. Dia mau Jene jige. La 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 la. Surat Murni jiwana turun seneng, jiwana turun seneng. Mari itu di dunia, jiwana turun seneng, jiwana turun seneng, jiwana turun seneng, jiwana turun. Sukriya BN, Sukriya, Sukriya. Sukriya orang mana? Tuh BN ngasih duit Sukriya, Sukriya, Sukriya. Woi, si Sukriya nggak ngasih duit. BN yang ngasih duit. Iya, Sukriya, Sukriya. Woi, si Sukriya nggak ikut, anaknya mencret. Sukriya mana lu? Aduh lu. Terima kasih itu, terima kasih, terima kasih Sukriya. Ngomong mah terima kasih ulah bawa si Sukriya. Si Sukriya nggak nyawer dipanggil-panggil. Potongan apa? Ini? Silakan Wi, makan, makan, makan. Iya. Dari Sukriya, dia, Sukriya, iya, terima kasih. Yang udah ngasih pisang, Iya. Maijon. Sukriya, Sukriya. Enggak sih, pokok si Sukriya ribet lah. Potong. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Waduh, tak aing mah megaloman gitu. Pebeur marakbak gitu. Lu jangan main ke tengah sawah yang ntar ditembak orang lu. Emangnya gue sangka apaan? Sangka sangka apa? Disangka burung goa. Yang pagi-pagi, wah, wah, mati lu. Masa iya? Potongan kayak begini gue bingung. Aduh adanya, kalau artis mah begini. Wah, artis dari mana? Masa ya artis tangan diterpal? Pendana. Gua artis tangan diterpal dekat odono, dekat sawah. Iya. Habis ya kebagian. Tupan itu bagi-bagi ya. Ini yang ngompong mah makannya jelek ya. Begini lah, gua lagi bingung mikirin dulu. Pelitnya bukan main. Apanya? Itu juragan kita. Ya itu namanya juga orang kaya, kita juga bingung. Namanya kita mah cuman pembantu. Apa kita kerja yang lain aja yuk? Kita kerja di sono di Marimas. Marimas? Iya. Yang di mana? Oh no, yang di Gilimiring. Di Pagi? Bukan. Di mana sih? Di sono Gilimiring. Oh, di Gilimiring. Iya. Bagaimana? Salah ada yang lihat Mas, Marimas goceng gitu Mas. Aduh, mending ketemunya yang kecil, kalau yang gede melotot tuh. Biarin lah gua daripada kerja di nyiksa gua. Kalau lu nyiksa mah ngomong sama juragan minta ditaikin gaji, begitu. Boro. Itu tadi lu barusan lagu apa itu? Lagu India. Waduh. Lagu Janeman. Oh, Janeman. Itu kalau lagu di dangdutnya itu Shirin Farhad. Yang kayak gimana lagunya? Yang lagi. Katakan jangan ragu. Mati sama gua lu. Itu lagu Sirin Farhat. Itu Sirin Farhat. Iya. Lagunya katakan. Iya. Coba sekali lagi. Katakan. Tonjok. Katakan bolak balik kepala gua melulu. Itu kan lagu Sirin Farhat. Itu lagu Sirin Farhat. Judulnya katakan. Katakan. Lagunya meresapi. Iya. Kalau nggak ada sapi, kambing. Kalau nggak ada kambing, kebo. Kalau nggak ada kebo, bentong gua peres. Gua udah nggak ada airnya, Le. Udah amat gua sesepin di sawah. Ih, gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Menyalahin gua. Tanggung jawab lu. Masalahnya apa? Gua 7 tahun gak main-main gara-gara lu. Apa hubungannya sama gua? Timbang teman gua harus tanggung jawab. Kemarin gua kirain main gitu, mau gua kecolok pagar. Pantesan dibawa ke dokter gak terima, ini mah bukan main, bang bule atau kecolok kawat kesepet. Atau ada 1,5 meter dijahit mah. Habis satu. Satu lagi ada main begitu. Iya, kirain berdarah aja gitu motor gitu. Tahunya kecolok pagar. Tuh mainnya di pagar mulu. Atau gua kan nyangon kambing. Nyangon kambing sih begitu. Itu jadi lagu India. Lagu India. Yang judulnya Sirin Farhat. Sirin Farhat. Coba gua minta lagu yang paling melau, meresapi. Ini kan kita bukan di lenong ini mah. Di Di topeng. Kalau di topeng lagunya Jaipongan. Oh, emang lu bisa? Lah iya. Ikut buat Bu Lurah. Ibu Lurah, Bapak Lurah, Bapak Jaro, Bapak RW. Ntar juga orang Baduyut mah, wow, kalau kita lagu Sunda, wah, ada datang semua. Oh. Pada nyawer. Mending kalau nyawer, kalau mukulin bencong gila. Atau emangnya gila kenapa gua? Atau lu datang semua. Mending kalau nyawer, kalau ngegebukin bencong mau lari kemana lu? Ye, dia mah udah pada itu, udah royal-royal orang Baduyut mah. Tenang no, Bu Lurah lagi nuker. Anak kecil aja tadi nyawer, Le. Iya. Tuh Bu Lurah lagi nuker-nukerin. Mana Ibu Lurah masih ada? Oh, nah lagi nukerin. Emang kalau ibu mah kasebutna mun babajikan ibu Lurah pan Ibu Lurah. Iya. Amun Ibu Jaro. Bu Jaro. Tuh, pan enggak bahu. Tuh. Babajikan Ibu RT. Tuh. Alhamdulillah. Ya. Rezeki ieu ini. Hmm. Aman tamal we. Kalau itu bukan goreng pisang. Apa? Itu namanya sosis tolok. Bukan sosis tolok. Alhamdulillah yang dagang sosis supaya barokah. Amin. Dagangan cepat habis. Amin. Ya. Kalau udah sosis barokah mah kita banyak rezeki, nanti kita bisa ke sono ke umroh. Umroh mana lu kesini aja keder? Mau ngikutin lu kata gua mah ya ke Baduy ke pinggir-pinggir kali. Ke pagar-pagar Cina. Masuk ke kuburan. Itu gua di belakang kupat kepot ngikutin. Lihat lagi, lihat lagi. Ayo borangan. Waduh, kalau bahasa mana itu borangan? Gua mah baru nemu ngomong bentong borangan. Diajak lewat ke kuburan gitu. Waduh, belum dijepit gua gitu, kakinya ngejepit begini. Lu, gua diajak-ajak ke kuburan. Bapak, lagu apa? Buat Bu Lurah. Bu Lurah lagu Bangun Hidden. Iya. Lagu si Lesti ya. Ntar dulu, Le. Kalau jaipongan makan kita sini nih, begini. Kita rapi hidupnya. Nah, gitu. Iya. Kenapa? Bangunnya, bener. bangunnya nggak rata. Balik sini. Bangunnya pasti ada batunya itu mah, ada ombak. Iya. Oke. Nggak rata lagi. Ada ombak dulu kali. Bukan ini, bukan omblok ini mah. Apa? Ini pempesnya kegedean. Oh iya, gua lupa, Le. Lupa gua bawa sosis. Tuh buat Bu Lurah. Buat Bapak RT, Bapak RW. Iya, siapa namanya? Menekti. Bang Ibu Lurah baru berdiri kembali aku suka kali Orang Baduyut, orang Pekaulan, diri abdi sudah gamparan Bapak RT, Bapak RW anu mangajarin hoyong terang kurang pepekaulan kurang hiburan diri abdi duka Urang Baduyut, Bapak Ibu, Titipin balang berada Bandung, serangga Bandung. Bapak Jarot, Ibu Jarot, ayeuna urang hiburan sareng si urang pepandangan sareng si Ambung yang aya di luar panggung. Awit teu ngajulbuan. Bapak mari Iya, aduh, aduh, iya. Iya. Pustaka kita bikin. Aku belum tahu siapa dirimu orang Baduy. Aku belum tahu siapa dirimu. Ajoju, ala ajoju, ajoju, ala ajoju, ajoji, ala ajoji gue, ajoji sampai pagi, ajoji, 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 ajoji. Ngeunahnya. Eta di aja dia tit ge cicing bae kang ngeunah-ngeunah batur. Awe atuh yang atas kitu. Batur nu diintit aya nu senep. Lamun lamun penjualan sampai-sampai tenang pelangkahan manusia. Mulai nongkrong ngentit lain ka apa? Atuh ngentit dangun ka ditu lain ka aing. Jangan pegang. Jangan ngecil. Kami baru saja kita berkenalan. Siapa namamu? Di mana rumahmu? Udah tahu mau udah. Sariawan ya. Iya. Bagus ya. Besar gitu bagus. Bagus. Berberang yang menyaran nu bagus aing Jumat batur mah Jumat kami teu nonggeng aing menyaran sendal nu bagus. Lucu ya. Ya amun teu lucu mah kumaha mau dipanggil kurang baduyut. Bopeng kayak film jam 3. Ayo, ayo. Dasar bujang tolol. Bujang mah teu tolol, anu tolol mah kuda. Dak naon sia ka kuda-kuda? Atuh kuda mah tolol gede-gede gitu make celana aing teu ngerti. Kacamata 2 make kacamata, make baju kerajaan, bareng deui mah burina sosis nu sagede naon. Dasar bujang teu boga otak. Ai ai ai. Amun teu boga otak mah gayung. Naon ka gayung-gayung? Gayung mah nyeuna kajeun boga hulu kita boga otak nyeuna mah kosong, malongkong, suruh nyelup ka cai panas ke daek bae gayung mah. Aing ngawak heula nih muhabat lagi he. Ih, diomong mah nyatrek-nyatrek. Oh, ya aing mah ieu belut aing mah. Ngomong sia. Cicing bae. Eh, aing juga belum ditanya. Ini lama ke gua-gua dong beli. Lu pura-pura kalem. Itu gua belum ditanya gua ngomong-ngomong. Kos patung balaraja. Oh ya. Gua belum ditanya mah diem aja. Menel. Ya ya ya, lingkaran biru. Menel. Ulah kaki berit bae, emang sih gudu. Lingkaran biru. Menel. Ya, menel. Sektor. Ali di olo begitu. Oh, jadi anak sekali ngelawan. Tiga lah ya. Nggak suani ngalunjak. Ah, tiga lah ya. Naon tiga loyang? Martabak. Atuh kan nanti lu loyang mah eh. Cicing ulah ka ngomong. Ngomong cicing sia, ulah ngomong bae. Cicing mana Satu cicing? boga banget sia. Ngomong ngomong. Atuh sia suruh cicing. Ini kan teu ngomong. Eh, tak mau baturan lamun lain deh. Wah, sia mun lain babaturan poin prek-prek poin sia kaca sapion aing leungitan kudu pake ceuli ku sia. Kita kunaon ceuli pake kaca sapion. Saha nu geblang? Tapi engkau ngedak. Benyong. Kapan pagi tempat kembali. Gani urang karek. Aing kesering makanan. Si bopeng. Iya, potongnya emang potongan urang kanekes ya, mau golok mau kos kieu. Astagfirullah. Allah. Hai. Alajim, betul ka adom aladom. Itu tadi aing saking medokna. Atuh alajim aladom. Aing medok paling mah. Sabenerna mah ya buka bujang posisi jengkol. Weh, jengkol tuh kali ya loba kene di jengkol emang. Daripada jengkol mah tuh mending pete sekalian. Ngajedog di ditu mantak naon ulah ka kuliah urang teh. Kos gosokan laundry bolak-balik bae. Jalan itu kada matana ku aing. Cicing aing marah aing. Di luar. Ih, Aing kesal luar. Maksudnya melatut-melatut ka aing. Aing lamun aing lamun corona tuh aing. Lupa tuh bengkok. Setelah itu ditanya-tanya, emang kalian patuh? Dasar. Bangsat, kabeh dasar. Ini dasar, itu dasar. Kabeh pada dasar. Dasar naon? Dasar. Udah jelas, dasar negara. Deh. Ngejedog, Jawi, ngejedog. Emang kamu nggak tahu? Ya temen yang tempe tuh. Oh, Ngomong ayam. Ker erosi, erosi. Daripada erosi mah ya disetrum sekalian. Emosi. Marah, boleh marah aing yo. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Ini dari Bang bilang. Boga bujang model kos K2D boga penyakit ABC aing. Atau daripada ABC mah maning tai luak. Hei, kau lihat apa ini? TBC. Ulah sore. Tah harus sore. Eta saya mah banget aing sere, banget aing mah kare. Aing mah kelok sore peuting-peuting. Eta bisa bisa. Moekeun huntu. Alah. Poe di mana lu mata poe? Terserah mulut-mulut gua, masalah buat lo. Bukan masalah, tapi aku tersinggung, Kela. Tak aing siap kobongan. Aduh, eta buuk menang ngaribonding kamari mah koneng, ayeuna mah dicat jadi beureum. Isuk mah hejo. Geus asak pokoknya. Ieu menang ngarbit ieu mah beureum. Dia manusia dari jadian ya. Lamun tak mangga asasna sapotong doang. Ayo mesti goreng-gorengin ke orang Baduyut. Aing aja geus goreng ieu. Mentang-mentang 17 bungkus. Tunggu kenali 17 Agustus. Gimana 17 bungkus? Eta tah 17 Agustus. hari kemerdekaan. 17 Agustus. Iya tuh biasa. Biasa mesti ngomongna. Mulai salah memelotot. Aing ge biasa bae ngomong make urat. Aing ngomong bahasa make urat ngeunah ngomong make Kita urat. si bau si bule hari ngomong cilik kos capion motor we ngajeder-ngajeder. Tapi saya kena marah tiga gila aing bae, kumaha aing mah marah cila aing megar. Nana aing kubu-kubu. Di mana ge boleh lamun marah mah irung anu megar. Woi, irung aing mah lancip, jadi ente megar mun pesek mah irung karet megar aing mah jeuli aing mah megar. Terus aing malah ngomong-ngomong aing mah. Cicing. Mau ngomong-ngomong aing. Cicing lah. Dengekeun ku ceuli lamun juragan ngomong. Mau ngomong aing mah cicing bae. Mau ngomong ngeceprek bae. Oh aing mah. Jadi mama lamun bos datang eta dunungan datang Lah cicing aing mah hormat. cicing bae mah boleh ngomong ngomong. Hormat budak hormat. Hormat yang itu aing cicing bae aing mah. Aing kesetrum gitu. Hah? Cicing mah aing dunungan ibu lurah. Geura sia ku aing Aing lamun. keur nungguan anu maokeun rokok aing. Lamun aing ka dia hormat moal digaji ku aing. Yeuh, nunggu Agustus kan. Aing hormat. Hormat. Hei. Embe kuring di paramban kuring. Di angon kuring ngareuneuhan teh song edan. Hormat. Siapa bang geblak? Eta domba saha bapana. Tah bapana bentong. Ih, urang Garut. Pantas kamari embe aing reuneuh ieu ieu ieu. Yo, jauh mana? Keur kamari reuneuh dua. Hapus ya. Ayo. Domba reuneuh. Usaha. Kan tadi begini, tadi begini, aku jadi gini, aku pusing, kepala aku botak. Ngaku boleh domba aing reuneuh usaha. Aku sih gara-gara domba. Saya lagi kencing, kenapa bawa mobil? Terus aku yang ganggu, kenapa lagi, kenapa lagi? Topeng mah geblak. Lu ngomong apaan sih? Tahu aing deh, ongkos boneka tinggi Wilky. Ya udah, minum dulu dah minum minum. Minum megon ya. Lu tuh gelas itu botolnya jangan dimakan kata laku. Boleh minumannya mah biru-biru spiritus. Banget rata makan megon. Cuma lolos. Baru makan mejon udah sombong. Ya, bukan sombeng lagi. Boleh no makanannya. Nih makanan gua nih pertama. Spiritus, spiritus. Pertama gua malah larinya kenceng kalau bencong sama bencong. Ini saya sudah saya lihat. Ini bekas dia mah. Makan motor mogok. Minum bukan minim, minum. Iya. Lu tadi ngomongnya minim? Duh, balak. Salah sedikit mah. Apa yang dari naon sih? Atuh iya. Ah. Atuh saya ngotot-ngotot amat. Oh, aku jangan suka marah banyak. Atuh iya. Tapi dia buka kan. Wajar dong. Kalau juragan ngemarah wajar dong. Ih, juragan aku aja marah jin. Aja marah wong mah. Dia ngomong apa sih? Pokoknya kalau kerja di sini harus yang benar. Ini juga benar tuh, Pak. Seharusnya ini pakai dipel dong ini nih. Mana? Ini keramik. Pel. Orang kaya makan makan men. Ini nih. Mana keramik? Ayo, bisa, ini. Di papan di lampatan ternyata. Keramik. Orang kaya aja gini. Keramik. Masa keramik beli? Emang ada keramik dia. Ini keramik semennya kurang. Jadi ditenceknya melosot. Semen kurang, airnya banyak gini. Oh no no kaca no lap-lapin no kaca. Nih kaca lap-lap ini udah pada rengat kaca tuh. Lapin sampai pelebaran bencong nggak bakal mengkilap kaca. Ulah iya mah keluar nyanyi. Nyanyi. Keluar nyanyi. Nyanyi. Nyanyi keluar. Keluar nih. Ngomong dibulak-bulak. Ih, terserah gua mulut-mulut gua. Tapi guanya rusak. Eh, Kamu nanya. Kamu bencong. Biasa gaji berapa dua orang ini? Oh saya 1 juta dia 1 juta. 1 juta doang. Iya. Sebulan. Iya. Ya, tuh begini doang sama gua juga bisa. Apa korupsi anu pelit kayak ngegaji 1 juta gitu. Eh, itu baru papi. Kalau gua yang ngegaji mau 5 juta 5 juta sebulan. Duh, tuh bobo. Udah naik kalau saya, kumaha saya mau Bulan lah mau ngegaji kita gaji 5 juta dia suruh merkosa dia naik kan tadi dia Lu kasih siapa? suruh merkosa nyana. Itu naik. Ih, tolol. Ayo, ayo. Gua mah masalah gaji. Lu mau merkosa? Gua ikut. Aku ikut kayak aja lah. Iya, gua dulu baru gue. Lu mantar kalau mau duluan no bentong ya. Kok aku cari gua dulu ya kasal tenan. Batin, batin. Lu memiluan aja. Pokoknya kalau kerja di gua benar, nanti bulan 2 gua taikin gajinya 10 juta 10 juta dah. Jadi 20 juta. Jalan di mana ke kiri, jangan disembuh. Dari ini cak aing sih Jawi segala kabulan-bulan. Yang kebalik aku lah. Kan main Romi Ramang. Jadi lah ulah kabalik bohong sok ambekan. 2 bulan 2 50 berapa? 10 juta, 10 juta. Bulan 2 gua taikin gaji. Bulan 2 10 juta 10 juta. Buat apa duit banyak? Jadi biasanya 10 jadi 20 gitu. Kita kan sejuta. Iya. Biasa sejuta. Sejuta. Jadi 10 juta seorang. Satu orang 10 juta. Oh, Alhamdulillah. Ya kan? Alhamdulillah. Kurang gimana gua jadi juragan? Tapi kapan naiknya? Bulan 2. Oh, Januari Februari itu. Januari Februari. Bulan 2. Iya, Januari Februari. Bulan 2. Januari Februari. Di Junde. Bulan 2. Gua taikin gaji sama gua. Tenang Gue aja. satu bulan mah nggak bakal 2 ini doang. Sama aja bohong sama. Nispu, nispu. Nispu, Mas Bram. Sama aja bohong bulan 2 kapan bentong beranak juga nggak bakalan ada. Nih, Ipan lu marah-marah ke gua, terserah gua lah. Rasa rasa. Syukur, syukur. Lalu, ya. Bagusnya nggak masuk, bagusnya nggak masuk. Rambut merah, bajunya merah. Ikan. Lu mau ngapa? Udah masang-masang aja. Hei, kalau mau merkosa jangan dia, gua aja yang diperkosa mah nggak apa-apa. Atau bagaimana gua mau merkosa lu, sosisnya aja gedean punya lu. Pokoknya ini tidak boleh dibiarkan. Harus dilaporkan sama papi sama mami. Papi, mami nggak mau dulu mami. Papi, mami makan sama usang. Ya. Sembarangan. Kata siapa gua makan sama usang? Bukti. Tadi aing jeung kabuli dah. Kabuli jadi dia, beri imam tetep aja usang sayur asem yang asin aja. Kol buruk di sayur asem. Sembarangan bae ya kamu. Orang kaya nih, kaya naon sih. Papi! Iya, papi. Ya adalah si Menel itu ya. Kira aku masakan kol buruk. Boleh, boleh. Oh. Tuh disangkanya kita orang kaya pelit masak kol buruk katanya di sayur. Ajar, Pi. Ajar. Mau kadengin. Oh, moda. Siap boleh, cincin bae deh. Atuh dia ngomong. Hah? Siapa yang pelit? Ajar, Pi. Orang kaya pelit. Atau gua ngerasa kaya enggak? Otak sekolah Eh, penting ya. ngerujak. Aduh. Pak Haji Arman. Haji Arman ya, Haji Arman pelit lah. Haji Arman di lemur aing mah jantu bager. Sakon mere sembako segala naon ieu mah rogo aing dahar jeung usam yang unggal poe. Dibayar 10 juta. Dia 10 juta kita ini udah diukur. Mana ngomongnya seberapa duit? 10 juta. Duh, tamu menang naon. Eta tadi ngomong apa? 10 juta, bener bu. 10 juta siapa? Dia dikasih bininya. Ya, tapi ini kaki saya jangan diinjak. Atau memang Atau kira-kira boleh ngegebuk eta batur nyeriu dasar mah tulang doang eta pingping. Atau dia mentang-mentang pakai sepatu. Jangan bersisik. Berisik. Sisik emang lauk itu sisik. Baru malam ini, Pak. Hah? Baru malam ini. Boleh 5 tahun. Baru malam ini. Hei, Medan. Si bulan hujai, wes nu ceurik. Jelas. Coba Pi, ajar Pi, si Menel tuh. Anu jewer eta. Ajar si Menel kita, jiwit kita. Itu saya jadi sedih. Oh, nu ecreg emang ge. Emang Upin dan Ipin mah begitu ya, selalu kompak. Ih, ayam manusia rame wae. Coba ya Mi, ya Mi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa Allahumma sholli. Dosa malulu ieu. Astagfirullahaladzim, al ajong. Aya naon sih, Neng, ribat bae ribat. Waduh, ribut. Ribat. Eh, tuh kaget. Ih, ari gandeng sok ngomong gegep. Lain gegep, obeng. Hah? Anu nyieun ributna ieu nu dua ieu. Ajar, Neng, ajar, Teu Neng. beres, teu beres, teu beres. Heeh. Atuh beresin. Dasar kurang Tuh, ajar. kayak ibu keluar masalawatan. Bukan lu. Kalau gua lagu apa kali gua bingung. Bila ingin melihat bencong di dalam kolam. Oh, ya iya. Allah. Coba bener ke, Neng, ulah sok ngajak-ngajak ibu, ibu mah keur fokus ieu mikiran-mikiran banda ieu. Loba di mana-mana jadi bising kumaha. Oh, banda ibu. Hah? Banda ibu. Ih, teu percayaeun. Eh, tadi dinya tarek digarap deui. Di dieu mah alhamdulillah. Ari urang daek ruatan-ruatan bumi mah sagala ieu kos urang baduyut. Barokah. Teu nganaon, subur makmur kaayaan ge jembar sadaya-dayanya pinya. Berkah, berkah. Oh, berkah. Lain bising dileungitkeun ieu zaman kieu, Pip. Jadi abi mah sok was-was kitu nya. Pan ari aya kieu mah ieu tuh berkah pan kabehannya. Panen di mana, Mi? Hah? Nu panen. Ih, panen eta di dinya karak di eureunnan tah panen tah. Ayeuna rek mulai deui karak erek sawahan. Di buritan, can tanduran. Mulai ditutup tadi deket jembatan teh nya. Ih, ibu mah pan bageur. Dijual ku batur eta nanaon. Anu ngalakna tah pan hitung-hitung kuli. Teu nanaon. Saking lobana harta. Ikhlas. Jadi ikhlas. Ikhlas. Atuh aja boga manehanana ieu jalan boga ibu. Aduh, dibejakeun deui modalna. Tah kitu, Neng, ieu mah rawakeun bae ku Neng. Ibu mah rek ikut serta bae geus kieu Maksudna mah. teh tadi teh dibereskeun gitu, Bu. Ari ieu si Menela jeung si Bule loba laga. Jadi kan masih stres teh gitu, Bu. Atuh kita nggak apa-apa tuh dia aja ya. Atuh bikin pegel mah jantung gua. Ulah sok jeung pegel hiburan. Tokos mak rams mak naon teh mursiah nya. Manusia. Manusia tadi Tah, nyawer ibu neneng tak kos kitu tah jadi gembira bae gitu. Ulah bikin pusing, Neng, hiburan, Neng. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu si mana si Bontot ieu sekolah? Anak sekolah, anak sekolah. Oh. Kuliah. Bule S1. Gua S2. Tah, Neng, geus ieu mah kieu bae tah, uruskeun bae Neng di dieu, ibu mah rek balik deui ka jero, nek neruskeun ngawiridan nya. Bisi aya tamu aya naon kitu nya, tarima bae. Bu Ambu jeung Mang Bule, Neng nya. Ibu mau ka jero deui bae. Ayo istirahat. Ngitung duit teu anggeus-anggeus kamari. Iya di ditu geus asap kejo. Kamari sakarung ngitung duit. Aya Teu anggeus. Aya kabuli di ditu. Ya, entong ya. Istirahat dulu baru pulang kuliah dia. Kasihan capek. Heeh. Biasa. Waalaikumsalam. Ada tamu, ada tamu. Iya. Iya. Nah, cocok nih. Orang buta nuntun orang waras. Ini yang waras geblek kayaknya. Aduh, artis dari mana ini? Jauh rumahnya. Jauh, jauh. Hah? Jauh. Biarin. Dibalik amatnya. Itu terbalik. Masa yang buta nuntun yang waras? Itu yang warasnya lancip amat kayak paku. Itu orang apa boneka Barbie? Tahu itu saya juga bingung itu. Oh, numpang lewat doang. Oh, numpang lewat. Iya. Iya. Datang lagi, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orangnya di sini, di sana. Waalaikumsalam. Waduh, orang buta bawa orang-orangan sawah. Awas tiba. Biarin, gue liatin aja dulu. Udah sampai ini, udah sampai. Aduh, kesetrum. Atau bukan kesetrum, salah dipegangin dia kalau kolojotan. Kesetrum. Enggak. Eh, itu kan kolojotan. Awas. Oh, kesetrum. Kayaknya nggak ngeliat ya matanya. Buta. Ini juga dari gua hantu. Ini geus ganti di bae teh buuk, beuleur. Ini bapak dari mana pak? Ih, Bapak. Ses. Mana? Kalau ada perempuan aja begitu. Salaman dulu, salaman. Woi, di sini. Tuh salaman. Iya, iya, orang Kuta mah begini. Iya. Iya, orang Kuta. Orang Kuta nggak ngeliat, tapi kalau gajian kurang mah dia ngambek. Salah. Orang. Salaman dulu, salaman. Ah, tuh orang Kuta nyari untung mulu. Nih. Nih kesini nih. Aduh, bingung. Ini baterainya awet aja nih orang ini. Pakai baterai apa kali? Ini ceknya nama boneka mau pakai baterai. Pipinya sampai melar sih. Boneka karet bule. Begini, ses. Ses. Ses siapa namanya? Ses. Inces, inces. Iya, waduh neneng giginya rendah, tinggal bebusi doang. Ini mau ngapain ke sini? Ngomong yang benar. Mata kayak saya berarti. Nih, juragan saya. Oh ini perempuan ini. Bagus dia masih situ mah apa bedakan? Yang mana juragan? Ini, hah? Ini juragan saya. Kok gelap? Kenapa orang buta sih? Kenapa? Kok ketawa aja? Benar. Boleh, aduh kita susu batur mau di Bangkok. Aduh, si bule. Atuh susu toko melulu. Bule. Oh, marah, bukan di sini, di sini. Oh, tolong si bule. Sini gua masukin. Permisi kakang. Waduh kakang emang gua gatot kacang Ini Dharma. Prabu Siliwangi aing modar kau juga. Boleh saya numpang ditanya? Ya tuh siapa yang mau nanya bebangsaan lu? Atau ini kenapa apa bawa boneka begini ribet? Saya mau nanya. Iya. Apakah ini rumah Bapak Haji Arman? Benar. Oh. Ini lagi gua ya anaknya. Angkat lu mah. Nih, nih Angkat babi lu. nih. Angkat lu. Iya udah. betul. Ada siapa, Dek? Udah Ada angkat aja. Bapak Armannya. Bapak Haji ada lagi istirahat. Anaknya juga ada. Sampaikan saya keponakannya. Oh, ponakannya. Gua mau Oh, ponakan kali. Bap, iya. Pi, papi, papi. Oh, dia mah dari sono jauh kan kita mah di Bandung tuh. Oh, dia mah dari kampung. Kok, Ya. tolong. Nih ada tamu. Soalnya dia mah nggak pernah ketemu, jadi kurang tahu. Oh, ada tamu, Pi. Assalamualaikum. Pak Arman. Salaman dulu gua, salaman. Salaman, cuma tuh. Nggak bisa lihat itu, Pi, orangnya. Oh. Aya tamu nih, eta cenah ponakan. Eh, kadang ngelak, kadang heula. Ini Mang Haji yang ini, Mang Haji. Ntar dulu aing besing salah cabak doang. Aing besing salah pajak cabak doang. Aing kumaha ieu, aing ieu. Arman, Arman. Nih. Ya dia udah anak ngomong. Bapak Haji Ya, masih kenal? Nih, Bapak Haji tahu. Emang ini lu yang siapa lu ini? Saya, Iya. saya keamanan. Sama Iya, cetek. Siapa namanya lu? Bule, Apa yang bule? giginya. Oh, maaf, Neng. Emang Neng siapa? Dari mana? Waduh, bentong ngaran kutu. Oh, yang dari mana, Neng? Saya Waji, Ya, saya Suherman kesini sama Yanti. Terus? Disuruh Mas Saman. Emang Mas Aman tuh siapa? Kesini suruh siapa? Oh, Mas Saman itu nenek. Nenek. Terus ini? Oh, saya anaknya almarhum Bapak Armin. Oh, Anak incing. Anak incing. Oh, anak encing. Berarti Neng, anak encing Neng ya? Ada kabar apa nih? Kabar apa nih? Kabar apa, Neng? Saya tujuan dari Ya. kota ke Bandung. Mau ke sini saya mau usaha tadinya, Bu Haji. Ya. Terus? Cuman ngomong-ngomong mau usaha juga nggak punya modal kan. Aku kenapa dia aja nggak suruh jadi jabla ini? Tadinya mau dijual gua mau gua ke Sangrila. Mana meset dia. Nggak nerimain katanya, Le. Pacar download kelinci. Herman, Iya, Pak Haji. sekarang udah besar ya. Ah. Cari kerja, ya kerja dong. Iya, jangan nyari ke sini, kerjaan di sini mah nggak ada. Saya kesini bukan mau cari kerja. Saya pengen usaha tapi nggak punya modal. Tujuan saya datang ke sini saya mau pinjam duit. Oh, Neng, saya kesini juga disuruh sama Mas Saman. Katanya kesini suruh pinjam duit buat berobat dia, dia pengen dioperasi matanya. Ada kasih di Bapak Haji, Heeh. ada 10 juta. Terus? Kasih 100 juta. Eh, Neng, atuh jangan minta melulu. Usaha, usaha dulu. Iya, di sini Atuh wajar. Masih aja sama saudara mah nih. Bukan begitu, Neng. Ih, atuh ibarat gunung. Kalau itu kebiasaan ibarat gunung mah dipacuran melulu mah atuh habis, Neng. Ih. Maji, Hah? Ini mah cuman pinjam, ntar kalau saya punya milik saya ganti. Kasihan adik saya ini, dia Nih, ntar juga digantiin banyak. Atuh kok apa digantinya? Belum kerja belum apa. Pinjem nggak mau digantinya kalau kecuali kerja. Atuh Bu Haji, kan saya usaha. Orang usaha juga ada untungnya pasti juga. Atau cari sendiri, cari sendiri. Oh. Ini mau mohon maaf. Mata punya mulut. Mm-mm. Itu. Jadi nggak ada di sini mah. Kalau buat operasi segala apa mah bosen ngasihnya. Atau Duit. gimana mau kerja, orang dia nggak bisa ngeliat. Nggak bisa, uangnya dikasih dari kapan? Di bank susah, Neng, Neng, omongin Neng, biar jelas. Ih, Neng mah nggak tahu apa-apa, Neng. Sebelum ke sini pinjam duit, Oh. pinjam duit. Ini Udah kebiasaan, Neng, di. Habis uangnya. Kita uang kan banyak nih. Jadi buat apa? Dia juga kalau buat ke saudara mah ke siapa lagi? Nah, itu nih. Tar dulu. Ini kenapa di bawah ngomong-ngomong? Ini lagi ngomong. Aduh, lu kecampur. Dengerin. Ini kalau kan dia makanya merem. Bosen, Neng. Ibu mah kesel bener mama ieu ka budak ieu cenah rajis teh hayang nempo-nempo acan boro-boro rek mere duit geus embung mah geus ibu mah. Terus pokokna mah istighfar segala naon aya di mah haji geus kesel bener budak ieu boro-boro hayang mere pokokna mah ieu mah pokokna geus ulah di dieu lah geus Teh ada itu lah aing kesel keselkeun asa ieu teh minta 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 ieu ieu mau ngajak ieu da ieu ih. Teu meureunan keur kaayaan pusing kieu. Ih, batin. Ayo datang minta, datang minta. Istighfar nih, istighfar. Bosen istighfar geneng. Kasih apa? Kasih aja kenapa sih? Yeuh, ibu ge lain meunang ayeuna bae meunang capek payah ieu jeung Bapak Haji ieu. Ih, baheula mah teu digunakeun ieu karena segala nanaonnya dinya. Haji, Naon? saya kan datang ke sini juga kalau bukan masih keluarga atau saudara saya nggak mungkin datang ke sini. Nggak mungkin saya datang minta ke orang-orang mau pinjam ke orang kalau bukan minjem ke saudara. Iya biasa orang susah mah begitu. Bosen kita mau ngomongnya. Bosen. Sama siapa lagi, Bu Haji? Sayang merenya. Pokoknya mah geus lah. Ulah loba. Ulah loba omong, ulah kebel-kebel di dieu. Bosan nempel ah? Kontrol emosinya, takut darah tinggi nih. Ah, eta mah urusan naon? Ah. Lamun kieu memang geus moal beunang barang. Sabodo lah, sabodo itu. Kudu karunya kayak Karunya 100 juta gede banget. Itu karunya gitu Kang Herman ke sarua. Aing geus bosan. Aku kudu nginjem, kudu duit aing. Yang tiga dua ge rek minta anu dititipkeun ku bapak. Udah ngomong ngomong dia bae. Urusan urusan aing, urusan dia. Atuh ka dieu. Begitu mah. Nanti ya. Soal seluk itu mah yang tahu. Udah biarin, kalau emang kita nggak dipinjemin, kita pulang aja lah. Pi, Pi, ongkosin barang 5 juta mah, Pi. Ih, papi mah. Kasihan. Yun, Ih, minta ongkos buat pulang. Ntar ya, saya ngambil ongkos dulu. Tunggu dulu, katanya mau dikasih ongkos. Kita kan udah nggak punya uang mah. Neng, tunggu dulu, Neng. Kudu dibere. Kita kalau pulang mesti bilang apa ke emak? Kita nggak punya ongkos. Atuh Neng, gimana mau pulangnya? Kita ongkos juga nggak ada. Jangan dilihatin sama dia. Nih ada 100 nih ya. Jangan diambil lagi loh, kalau diambil Udah kalau umpetin, situ. Umpetin. Jangan diambil lagi di belakang. Baik, bang, saya ini juga ditunjukin. Cukup kali gitu ya, Man, ya. Kita ntar bilangnya ke emak gimana? Ngapun, Cing. Gak mau mah, gak mau diam sih sini. Aku ke mana batu? Neng, tolongin, jatuh adik gua. Orangnya sini. Gak mau diam sih, lupa. Lo mau pulang nggak? Hei, hei, atuh kudu nya kesel. Ai, kasih kerja, kudu semua sini. Ampun, bule. Kunaon sih, boleh kunaon? Dikenyot. Karman. Ampun, Apa sih. sih Ocel ya? Yang dipinjam duit dulu baru. Ampun. Ampun, sih. Eh, TKI jadi lu, hei. Lo nggak mau pulang? Pulang nggak? Mana Mas Aman, mudah-mudahan Boleh pulang, tapi yang pulang nggak? Ntar dulu kumis aing kemana ya? Man, kemana ntar diguyur lagi sama anjing sini? Neng. Udah, makanya lu udah dikasih ini, bukan ntar kasih ini lagi. Kalau pulang harus bilang apa? Balik, balik ke mana? Pulang nggak lo? Pulang. Woi, woi, woi. Di kumis aing salah, tolong. Dia kenapa jadi jahat ke aing? Aduh, aing aja nama yang kia, aing aja. Aing bagaimana mau nyiksa aing ngumpul bencong nyengir aing sawah. Balik, balik. Bukan saya lo, Pak. Nah, awas. Pulang, lama. Aing mau pulang. Kalau belum dikasih mah saya nggak bakalan pergi. Ini apa yang mau dikasih? Harta yang pulang nggak? Gua matiin. Pinjam duit, Le. Pinjam dikasih. Barang dia gua cekel bule. Barang aing udah nggak bangun. Udah lu pulang. Dia jangan ketawa. Nangis. Pulang lu ntar mati lu. Biarin lebih baik mati le. Udah lu pulang Irfan. Lu Neng, kasihan saudara lu daripada mati di sini. Iya tadi juga diomongin. Iya. Gak mau aja. Neng, gua bukannya kejam, emang majikan gua mah orangnya pelit. Daripada lu mati disiksa ya. Lebih baik lu pulang, Neng. Jangan ketawa renjada. Gua mah nangis juga ditindak tuh. Gua mah nangis juga kaki gua ditindak. Lu nangisnya jelek, Neng. Lu nangisnya kayak kerang kebakar. Empot-empot aja gigi lu nggak ada. Udah, Neng. Kasihan sih Sayang. pada balik. Aku. Udah, Neng. Lu udah, Neng. Lu ajak pulang si Herman ya. Sama saudaranya. Iya, Man. Bapak Arman kan saudara bapak gua lah. Kalau memang itu saudara lu tapi dia nggak mau ngaku, lu jangan nangis. Lu mati bang cucu, tolol. Sayang, kasihan. Jiwir siapa bau pesak ji. Udah, Man. Lebih baik pulang ya, antar dia. Mau dibawa kemana, Man? Karunya sama teh. Neng, karunya. Orang picek. Orang picek gitu. Gua ajak pulang. Masalah ini gua nggak tahu manau. Gua juga di sini pembantu. Kalau memang pengen jelasnya lu pulang. Ajak orang tua lu ke sini ya. Asam pulang kamar ya bu. Iya bu ya. Neneng. Dikasih sama si bule. Boro-boro dikasih, diperkosa. Neneng kenapa, Neng? Diputar kalau nggak dapet. Habis Neneng ya. Diperkosa si bule. Ayo kita pulang aja lah. Dia pulang. Punten, Neng. Tangkap neneng ke. Itu pernah cerita begini tau. Ayo lemes dan pulang. Itu pantasnya bisa lain tulang. Nah, pulangnya Man. Iya. Ayo pulang. Boleh mah seneng yang ngeliat orang menderita kayak gini ketawa aja. Orang kecolok pantat. Pantat. Pantat tuh lancip berdarah. Matanya kecolok pantat. Man, iya pulang aja dulu ya. Ntar besok kalau memang itu lu kembali lagi sama orang tua lu ya. Nih. Boleh nangis ya? Bukan nangis, gua kecolok pantatnya. Ini pantat saya pakai balsam tangan. Ya Neng. Iya, Man. Udah 2000 kagak ada, cepet kagak ada ya Tom. Pulangnya. Nggak dikasih ongkos. Tuh. Mana? Aduh, makasih Mak ya. Sing barokah. Lu jahat, Le. Ih, Atuh nih Bu. Nu ini udah ini nih buat ongkos ada. Tuh, ya. Ya. Ya udah bilangin sama Pak Haji. Ntar dulu Kalau saya kalian pulang ya. Salamin. Terus saya minta maaf Herman sama Neneng ya. Neng. Enggak ada. Bule, kalau emang suka sama si Neneng udah ajak aja nih si Neneng. Atuh kita kos di akan rindu. Tarang-tarang bencong Ya udah pamit ya. Iya, pamit. Pakai batu naon udah kos si awet tapi dah. Bule ya. Kada kiai kalau kiai bata. Oh. Salam ya sama Pak Haji ya, sama Bu Haji. Umur panjang umur kena kos gitu. Badan air keras mbak awet. Bule, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Tuh, wi. Gua mamanan gak betah juga kerja di sini tahu sendiri ya. Majikan gua mah pelit. Yo. Udah gua mau istirahat dulu dah. Abah. Jawi, belum lihat cucu saya nggak Jawi? Apa? Cucu saya. Kenapa? Udah pulang belum? Di mana? Cucu saya si Herman. Siapa? Si Herman. Aku. Si aku. Si Herman udah pulang belum? Waduh. Mas Aman. Iya. Saya emang ngeliatnya kasihan. Emang? Dipukulin dia. Dipukulin? Sama kucingnya. Ah, nggak mungkin. Ih, sampai pokoknya dikurung dia. Ya bener. Sama encingnya, kasihan saya emang ngeliat. Apa disiram pakai air. Aduh. Mar. Hah? Iya, ada. Iya, bang, buka pikiran, awaknya kekuru dia. Sama bingung. Udah. Mana rumahnya Mbak masih jauh nggak nenek? Nanti. Nih, no. Nih, no. Ya, tahu. Pak. Ayo, Bang, dikit. Pak. Hei, nih, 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 nih. Udah dia, gigit, gigit, gigit. Dipukulin sama dicebok sama Pak Haji. Oh. Dicabok-cabok sekali kena gandeng jadi ya. Mana Tom duitnya Tom? Boro-boro duitnya Herman dapetin mak. Bagaimana? Pukulan yang Herman dapetin bukannya uang mak. Hah? Dipukulin. Lu ngomong apa kemana mana? Herman datang ke sono mau pinjam uang mak. Iya. Dia bilang Herman pinjam mulu. Udah, masih segan ya, masih segan ya. Ya, diam, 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 diam. Ya, mulai ayam mulutnya. Herman, Herman nggak dapet duit lu ngomongnya bagaimana coba ngomongnya bagaimana Tom? Herman bilang Herman mau usaha cing. Herman nggak punya modal. Si Neneng tuh ngomong Saya Neneng. mau pinjam 10 juta mau buat modal mau dagang-dagang konter kayak. Kata dia lu balik ke sini minjem mulu. Jangan dikasih. Dikasih bukannya dua duit yang dikasih. Jangan sini. Jangan sini. Lu nangis enggak? Nangis apa gimana? Ngalangap, ngalangap, ngalangap. Felix nangis. Kata encing lu Iya mak, nggak dibalik, enggak mak. kurang ajar. Hei, Mak, mak mau marahin di mana? Iya ini rumah gua sih ya. Iya, kan di sana. Saya mau nyebut warisan. Marah, sono marahnya. Sekarang lu unjukin rumahnya. Ayo, Saya sudah ke rumahnya mak. ayo, ayo. Tanggung jawab gua. Pada tampil tina gawiran jajar Tadi malam memang dia piara anjing. Anjing. Rumah kenapa? Assalamualaikum. Saya ada tamu. Hah? Tukang jamu. Jauh. Jauh. Iya, anjing gua bunyinya jauh. Waalaikumsalam. Saya dari mana? Saya dari kampung. Ngapain di sini mau meminta sumbangan? Hah? Hah? Bantu. Oh. Ini kemarin ini kamari ya? Iya ini cucu saya. Oh, cucunya. Iya. Terus ini yang mama mau ngapain di sini? Ada perlu saya. Oh, Pegang saya. itu si buta kemarin lagi aja. Iya ini cucu saya. Ponakannya ono. Kemarin ini dia dipukulin sama Pak Haji. Caranya apa? Tahu dah dia minta duit katanya, minjem duit nggak dikasih sama Pak Haji. Emang Pak Haji pelit. Lu aja dengan caranya. Iya. Ada. Nggak mau dia minjem duit. Itu orang kan bukan ini. Ya orang Iya, ada anak saya. saya ini bunga. Itu bukannya si manis jembatan Ancol. Bukan. Ada nak. Ada. Armannya. Pak, tadi dia ada sarkamen yang kecil, Pak, Pak. Sarkam. Sarkam. Ya. Le. Pak Haji. Nih ada tamu nih. Tamu. Saudaranya tuh. Itu. Tuh, anaknya. Besan. Tuh besan. Oh besan. Besan. Besan yang dulu itu. Mati biasanya ge. Artinya mati juga tetap besan sama besan aja. Lakinya laki saya masih ada. Besan. Segini ada lu. Oh, perlu. Iya. Saya perlu naon deui. Saya datang cucu saya si Herman si Santi. Iya. Kemarinnya ngomong apa? Minjem duit. Nah bagus minjem duit. Kemarin kan udah dikasih 100 juta. Iya. Sekarang minjem lagi atau habis duit aing. Duit aing. Iya duit aing. Begini, San. Hai. Saya mengatakan kemarin sama benerin. Kan dia masih ada taruhannya 1000 meter. 1000 meter. Iya, haknya. Sini ada berapa tahun? Hah? Udah berapa tahun itu? Sininya. Si adik saya. Iya. Berapa tahun itu? Atau buku berapa? Ada 10 tahun lebih kali. Wah, bego bener. Baru kayak malam ini. Jadi malam ini 10 tahun. Tolong. lu. Mak kasih tahu, Mak. Ya, iya, dia. Ini si Herman si Anti, cucu saya keponakan desa. Iya tahu. Iya nyaho aing nyaho. Ini nyaho, oh. Nyaho aing. Kadang tiap hari mah di lorong, seminggu sekali mah. Punya kaki dia masa gua kalau sono-sono. Kan cucu. Cucu saya keponakan sih, wah jadi udah mah sakit apa kagak. Lu colokan gede ya? Wajar dia minta tanah warisan bapaknya, wajar. Oh dia kasih tahu. Ini anak yatim. Kalau besan nggak masuk, hukum korma. Hukum korma. Apalagi kalau sekarang dibotolin tujuh korma. Oh, kalau mah enak dimakan amin. Karma, hukum karma. Oh iya, itu sama lupa karma. Ar, si Karma udah mati si Karma mah. Apa tadi bener lu? Iya. Karma, hukum karma. Hukum karma san. Bagi hak dia. Dia mau dia bagi mau habis kagak. Risiko dia. Ada 20 tahun, Iya. dia ngasih pajak enggak? Saya yang ngasih pajak gitu. Wajar besan jangan dudukin wajar san wajar. Besan jangan dudukin wajar. Hah? Kadang kalau orang-orang banyak yang kaya bukan saudaranya nggak bisa san. Ngomong apa lu? Hah? Anak saya. Ini besan makolatnya si Herman si Anti. Hak kemarin minta hak bapaknya. Pak, benar, Pak. Belum, kita jatuh. Gua pengen apa sih gua? Maknya kesini kok marah-marah? Ah, bukan marah-marah, ngaturin hak bapaknya juga. Si Armin ini mantu saya. Iya. Adanya besan. Iya. Hak minta Iya. 1000 meter. Dia mau dibagi mau habis mau kagak. Nih ukur tangan, ukur nih yang ini benar. Benar, ukur, benar, Ukur, benar. ukur coba. Coba pinjam meteran, pinjam meteran. Emang ini mau diukur tanah siapa, Mak? Tahu amat tanah siapa? Muka gamelan tente. Ukur-ukuran ya? Ada saya 10 hektar. Iya. Saya 10 hektar, 5 hektar. Dia 5 hektar. Iya. Iya. Kan pajaknya berapa tahun nih? Dia ngasih pajak, saya yang ngasih pajak. Ya kan pajak kan besan yang dudukin. Hah? Aslinya besan yang dudukin. Iya. Ini bakunya dia. Nih. Bener. Besan oke bayar pajak tadi. Aku. Saya. Jadi saya mau minta. Ya jelas. Nggak usah dibayar, nggak usah dibayar. Wah, Mau wah. dikasih, mau dikasih, mau Ih, dikasih. san hukum korma san. Apa lu? Karena Kasih, Pi, kasih. Anak mana? Oh, anak sini saya. Ya pak. Ngapain ngotot-ngotot? Mandi ini mandi di sana tuh. Ini ayo cucu saya hak minta milik bapaknya si Arman. Mana? Ini bapaknya udah mati. Mana cucunya? Tuh, lu ke kelayan. Woi, bu, Woi, ini mah gua sial yang dipukul mah nih. tuh. Kalau ini minjemnya buat ngurusin dulu, tanah. Kau ini, Mak. Datang-datang marah-marah. Woi. Ah, ribet nih anak ini. Istri bapak, istri bapak. Ayo, bini gua dah, apa ada gua? Woi, Salah nonjok ntar. kan di kepala gua sih beletak, woi. Mak, Pi. Udah bagi aja Pi pagi. Bagi aja sih, Pi. Ayo. Biar jangan Kalau nggak percaya surat serepek apa itu? Ya surat sertifikat. Sertifikat. Ya sertifikat. Sertifikat. Ya. Saya pengen lihat. Sertifikat. Ada bang? Ya bang. Ngomong apa, Mak? Surat. Surat apa? Sertifikat. Saya tidak pernah menerima surat becak. Becak kalau jangan cablang. Bapak mau apa ke sini? Eh bapak, mak. Emak, Ya. kok kakinya kanan semua? Emang gua belum bangun. Begini gua. Coba maju. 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 Itu namanya mundur. Nih, Coba mundur. Itu namanya maju. mau gua setan gua. Mas apa namanya? Mas Aman. Terbuat dari apa, Mak? Dari uli. Ntar dulu saya kayak anak kecil aja. Bapak, bapak lagi aja. Emak begini sekarang. Iya. Sabar pi, sabar pi. Udah ada lagi kamu. Boleh si bule. Saya itu si bule. Oh, mak. Woi, kalau gua bang, gua yang tolol. Ini begini. Woi, woi, mulai kalau gua, woi, jaga pirang. Jaga pirang. Orang Madiun ini janda botak tukang becak. Tenang Pak, urusan saya keamanan. Diam aja. Kepalanya, mukanya, duh, duh, duh. Copot ujung. Ya. Oh iya, pakai yang salah. Saya mau nanya. Ya. Urusan apa Man datang kemari? Saya ngurusin cucu saya minta hak milik ini si Erman. Itu cucu Mak. Iya. Minta apa ke sini? Bandanya. Bandanya? Iya. Yang mana? Yang mana man? Ini mah ukur lah. Ukur mah, ukur mah. Woi, ini apa yang mau diukur? Ukur mah. Ini lagi orang buta atas dulu. Banda yang mana, Mak? Ini. Ini. Iya. Ini yang ini nih. Woi, ini mah Pak. Oh. Yang ini nih. Woi, ini mah jangan diukur, ini mah panggung. Kalau panggung dibagi dua besok kalian pakai apa? Saya bisa melihat aja toge enggak. Iya, Udah sih diam. Biar Ini begini, Mak. Iya biar mak dulu yang beresin. Mak kesini mau minta apa? Hak miliknya bapaknya dia, si Arman. Serman. Iya. Hak miliknya. Nah. Surat apa? Seterus sikat. Surat seper serikat. Ya, benar ya. Oh, ngomong batu beracut. Kamu cerita seperti kata Ah, siapa kamu? surat diberkat. Jadi Mak minta surat sepertiga. Jangan merebutin tanah, tanah saya ini, Marintik. Oh, tanah si Rinti. Itu mah bini lu tolol. Lewe. Dulu gua nonton. Rinti goblok nonton nonton. Eh, lagi main nonton ya, ya. Mak, Mak, saya mau nanya sama Mak. Mak ini kesini mau minta hak miliknya Bapak Nisa Herman. Iya. Mak janda. Janda. Berapa tahun? 30 tahun. Nah, Mak mau ini apa? Orang kita dulu orang buta. Kalau Mak janda, Ya. besok saya menikahkan mau. Sama orang kaya. Mau Dekat Mak, orang mana? daerah sini. Orang Pelonco. Ini dekat rumah saya itu mah. Mau Mak? Iya. Bener mau? Siapa namanya? Mau? Ya. Lupa Bu. Tahu saya. Ya, Balik mah bapaknya tuh. sakit Allah ya. Kapan? Gua malu. Tapi si bule. Apa salah? Ayo ini mah. Tadam! Ayo deui keun Gara-gara warisan aing ribut. Mbak warisan yang mana yang mau pinta? Pokoknya mas, yang penting surat sekak. Sertifikat. Nggak ada, Mak. Mau ukur aja, mau ukur. Woi, woi. Ukur, kenal pot aja dicolok. Kenapa yang udah ngebul tadi? Surat tanah yang mana, Mak? Yang depan. Yang depan mana? Lu? Ini. Ya. Ukur sama Mak. Ukur. Ukur. Tapi besok, Mak, Nah. ke Pelonco ada yang lagi. Iya, mau jadi lah. Nah, mana pesan? Dari orang tuanya. Buktinya mana? Setuju? Ya. Ini besan saya. Tanya sama Pak Haji, ada nggak? Oh ini Haji. Iya, Haji. Haji. Besan kumaha? Besan kumaha? Gamparin. Dia jangan di. Oh, nggak dibayar sama dia gamparin. Ya. Ngomong. Ya. Tahu lagi. Ya ada mulut. Tapi ngomongnya kapan beres? Ngomong. Ya, gini, San. Iya. Saya mau yang penting bagi cucu saya. Itu mau dibagi mau udah mau habis mau apa? Pokoknya. Le, gerakan dulu, Le. Onok emang onok. Onok. Le, gerakan itu tangannya tuh. Securuk tuh, securuk tuh nggak bisa. Ayo kita tinggal. Hei, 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 hei. Hei, isi bapak. Pi, astagfirullahaladzim, Pi. Ih, mami. Mami, papi. Makanya bapak tuh kalau harta anak yatim tuh harus dikasih. Waduh. Iya tuh begitu tuh. Tuh, udah ada setruknya obat. Coba istighfar, istighfar. Iya kalau bareng teh ngomong. Ayo batin minum, ya lo batin nyolok isuk-isuk om bapak jari kieu. Naonna? Heh, pi. Heh, ulah sok kitu ih. Darah tinggi nah tuh, naik darah tinggi. Waduh. Kamari dikontrol ku nanaon. Atuh mah tadi mah Tadi, marah-marah bae. udah diubaran. Pi, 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 pi. Diuk be diuk, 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 diuk. Yang isuk mah pegal yang aja. Oh, atuh kitu be. Naon ieu naon kitu he hudang heula pi coba pisan teu hudang ieu. Astagfirullahaladzim. Moal, ieu moal cager lamun kieu bae mah. Oh, emang tadi aya saha? Ayo masalah kita menguruskan Kamana aya kamana? Kabur. Teangkeun ka dieu, bawa ka dieu, teangkeun. Gara-gara manehna eta. Astagfirullahaladzim. Bawa ka dieu, pulang. Penyakit. Pulang, Hidup. Besan, besan, besan. Kapan datang besan? Dari tadi, Masya Allah besan tadi mah duduk dulu, duduk di sini nih. Jangan pulang dulu, ai. Ih. Oh gitu? Oh jadi, ini mah maaf ya. Jadi, jangan lama-lama. Kalau memang ada kesalahan dari sini, udahlah saya juga sekarang ikhlas, ridho, mau diambil semua juga nggak apa-apa. Yang penting ini dibayarin dulu nih. Iya, Ya udahlah. kalau emang itu benar haknya punya ini Iya. hewan, nggak apa-apa. Ambil aja, yang penting mas saya minta maaf, bapak saya bayar aja maaf. Iya gitu, minta maaf ya. dimaafin. Iya, Neng ambilin di, maaf ya. Tadi ditaruhnya di bawah gentong, Neng, di bawah gentong. Iya maklum kan. Ih, maaf dulu deh, benerin dulu ya. Neng, betul, sertifikatnya mana di sini, Neng? Udah saya maafin ya, Masya Allah. Emang dia itu kalau dia tuh kadang-kadang ngeyel, dia ngomongnya gitu. Jadi minta maaf ya, memang aku karma mungkin. Mana, Neng? Iya, Itu tuh. udah fotokopiannya. Iya, sampelnya aja. Ambil air, Neng. Ya Allah. Nih, nih. Nih, besan nih, nih. Bismillahirrahmanirrahim. Tungte, tungte. Sayur lalapnya pakai siapa untuk itu? Ada di mana? Ada di Buah, buah. Tapi dulu. Tapi Bismillahirrahmanirrahim. Ayang dihampura, Pi. Udah, aku orang lain mah. Ya, mudah-mudahan. Ya, tuh, ngomongnya pinter lagi udah. Ya, baik, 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 baik. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Besan. Oh, ini ada besan saya. Iya dosen kan. Iya. Ini bagaimana tanah? Bagi dua ya. Sekarang begini besan. Sekarang kita jangan bikin, kita ke desa. Ayo. Oh iya. Yuk kita bagi dua. Ayo ke desa. Oh iya. Ayo ke desa. Ayo. Duluan, kita ngambil itu dulu nih, barang-barang, surat-suratnya. Nih, Neng, Yuyun, Neng. Ayo Neng, Neng. Kadieu Neng, kadieu Neng. Hampura, Mang Jawi, tah kitu nya. Urang ulah dicontoh Neng anu goreng nama, ieu mah ukur lalakon, ukur ceritanya Neng nya. Emang loba bukti, lamun memang urang ngadahar hasilna, hasil yatim piatu ulah mun bisa amanya Neng nya. Ya mah hampura ukur lalakon nya, ukur cerita di rombongan Sinar Muda bilih aya kalalepatan ka Uyu terutama ka Ibu EN ya. Selamat jalan. Ka Marintik ya. Ka Uyut di dieu sadayana anu jauh anu deukeut mungkin di hapura bilih aya kalalepatan di rombongan Sinar Muda. Mungkin datang ka dieu bae ieu oge geus leuwih bonus Neng nya. Insyaallah urang lain waktu bisa datang deui ka dieu dipanggil deui ku Uyut di dieu urang beres selamat panjang umur sing berkah anu nongtonna sing berkah nu ditontonna sing berkah anu narimakeun hiburan ieu. Mohon maaf salam deui ti rombongan Sinar Muda bilih aya kalalepatan yang mulia. Akhir kata billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Buktinya mana? Ya. Besan saya. Tanya sama Pak Haji, ada nggak? Oh ini Haji. Ya, Haji. Haji. Besan kumah? Gamparin. Dia jangan di. Gue nggak dibayar sama dia gamparin. Ya. Ngomong. Ya. Tawa lagi. Ya ada mulut. Tapi ngomongnya kapan beres? Mana? Ya. Ngomong. Ya, gini, San. Saya mau yang penting bagi cucu saya. Itu mau dibagi mau nggak mau habis, mau apa? Pokoknya. Le, juragan dulu, Le. Onjok, emang onjok. Onjok. Le, juragan itu tangannya tuh. Securuk tuh, nggak bisa. Ayo kita tinggal. Hei. Hei, isi bapak. Pi, astagfirullahaladzim, Pi. Duduk, duduk. Mami, mami, papi. Makanya bapak tuh kalau harta anak yatim tuh harus dikasih. Waduh. Iya tuh begitu tuh. Tuh, udah ada stopnya obat. Coba istighfar, istighfar. Iya kalau bangun teh ngomong. Ayo batin minum ya lo batin nyolok isuk-isuk om bapak balik gitu. Naon Eh, Pi. Hei, ulah sok kitu ih. Darah tinggi nah tuh. Naik darah tinggi. Waduh. Kamari dikontrol ku naon? Mah tadi mah marah-marah bae. Udah dua barang. Pi. Diuk be diuk, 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 diuk. Yang isuk mah pegal yang aja. Oh, atuh kitu be. Naon ieu naon kitu he hudang heula Pi, coba pisan teu hudang ieu. Astagfirullahaladzim. Moal ieu moal cager lamun kieu bae mah. Oh, emang tadi saha? Ayo mas sama kita menguruskan. Kamana aya kamana? Kaburi. Teangkeun ka dieu, bawa ka dieu, teangkeun. Gara-gara manehna eta. Astagfirullahaladzim, bebe cinta. Bawa ka dieu kabulan. Ih, penyakit. Yuk, yuk, yuk. Naonnya? Ayo. Yanti. Negara Cina Lawa ka pulang, lawa ka pulang. Ribut. Besan, besan, besan. Kapan datang besan? Dari tadi. Masya Allah besan tadi mah duduk dulu, duduk di sini nih. Jangan pulang dulu, ai. Ih. Oh gitu. Oh jadi ini mah maaf ya. Jadi. Jangan lama-lama. Kalau memang ada kesalahan dari sini, udahlah saya juga sekarang ikhlas, ridho mau diambil semua nggak apa-apa. Yang penting ini dibayarin dulu nih. Iya, Ya udahlah. Kalau emang itu benar haknya punya ini Iya. Hendang, nggak apa-apa. Ambil aja, yang penting mas saya minta maaf, bapak saya bayar aja mah. Iya gitu, minta maaf ya. Dimaafin. Iya, Neng ambilin di maaf ya. Tadi ditaruhnya di bawah gentong, Neng. Di bawah gentong. Iya maklum kan. Ih, maaf dulu deh. Benerin dulu ya. Neng, betul, sertifikatnya mana di sini, Neng? Udah saya maafin ya, Mas Allah. Emang dia itu kalau dia tuh kadang-kadang ngeyel ngomongnya gitu. Jadi minta maaf ya. Memang bagus karma mungkin. Mana, Neng? Iya, Itu tuh. udah fotokopiannya. Iya, sampelnya aja. Ambil air, Neng. Ya Allah. Nih, nih. Nih, besan nih, nih. Bismillahirrahmanirrahim. Tute, tute. Sayur lalapnya pakai siapa untuk itu? Ada di ada ada. Buah, buah. Sapi dulu. Sapi. Bismillahirrahmanirrahim. Ayang dihampura, udah, aku orang lain mah. Ya. Ya, tuh, pinter lagi udah. Baik, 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 baik. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Besan. Oh, ini ada besan saya. Iya besan saya. Iya. Ini bagaimana tanah? Bagi dua ya. Sekarang begini besan. Sekarang kita jangan begini, kita ke desa. Ayo. Oh iya, Ayo kita bagi dua. Ayo ke desa. Oh iya. Kita ke desa. Duluan ambil ini dulu ya. Duluan, kita ngambil itu dulu nih, barang-barang, surat-suratnya. Nih, Neng, Yuyun, Neng. Ayo Neng, Neng. Kadieu Neng, kadieu Neng. Hampura, Mang Jawi. Tah kitu nya. Kurang ulah dicontoh Neng anu goreng nama. Ieu mah ukur lalakon, ukur ceritanya Neng nya. Emang loba bukti lamun memang urang ngadahar hasilna. Hasil yatim piatu ulah mun bisa amanya Neng nya. Ya mah hampura ukur lalakon nya. Ukur cerita di rombongan sinar muda bilih aya kalalepatan ka Uyut terutama ka Ibu EN ya. Selamat jalan. Ka Marintik ya. Ka Uyut di dieu sadayana anu jauh anu deukeut mungkin di hapura bilih aya kalalepatan di rombongan sinar muda. Mungkin datang ka dieu bae ieu oge geus leuwih bonus Neng nya. Insyaallah urang lain waktu bisa datang deui ka dieu. Dipanggil deui ku Uyut di dieu, urang diberi sehat selamat panjang umur, sing berkah anu nongtonna, sing berkah nu ditongtonna, sing berkah anu narimakeun hiburan ieu. Mohon maaf sekali deui di rombongan sinar muda bilih aya kalalepatan yang Akhir kata, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.